Ya, cɛ guak kɛ ɣöö canɛ ji̱ kɛ thiaŋ mi ce̱tkɛ nɛ. Cɛ promise mi nan ɣöö bä ben kä live video kɛ gua̱a̱th in ci duɔth jɔk, kɛ tha̱a̱ŋ diaal ci duɔth jɔk, maybe ci nɛy ti ŋuan kɛn ci kɛn lip kɛ thaak nɔŋ dee ben kä live video, but kan thaak kan ben ci. Sorry, my follower, especially those who cannot speak in Nuer language, then I can try to speak in Nuer language. I have some brief that I would like to brief about the SPLA-IO, and then I can brief in Nuer language, by the way. If you cannot understand what I'm talking about, or you cannot listen the Nuer, I'm sorry. Then next time, maybe I will come and then I will try to have a briefing in English. So for now, I would like to continue in Nuer language. If you cannot listen what I'm saying, so I can say that I'm sorry for that. Thank you for your listening. Kɛ kui̱ nɛy ni diaal ti liɛŋ a thoŋ nath min bä kä live video. Cɛ jiök mi nan exactly ɣöö dee ben kä live video. Kɛ post in cä post mi nan. Ci nɛy ti ŋuan kɛn ci kɛn ɛ jek kä ci nɛy ti ŋuan kɛn ci lo̱ckiɛn ɛ nhɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱ŋ derɛ jɔc bä ɣöö tɔ nɛnɛ. Dee ben kä live video kɛ jɛ. So mi ji̱ ram mi ci ben kä live kɛ gua̱a̱th mɛ go̱o̱r ɣöö bi jɛ share video. Bi jɛ share. Kä bi go̱o̱r bä ɣöö tɔ nɛ bi comment ku bikɛ thop. Lamɛ la idea ni mɛ kɛn suggestion du kɛ duɔ̱ɔ̱p in bä wä kä topic kɛ jɛ, then go̱o̱r kɛ kɛn diaal ɣöö tɔ exactly. Bi dhil a pier kä ti al ce̱tkɛ tɔ. Ya, ruac in bɔkɛ, ŋäc kɔn ɣöö canɛ te ko̱r bikɛ tuk runä ni kiɛ rɛy pay wä rɔ bɔkɛ ruɔ̱n 2026. Ci ko̱r mi pay tok exactly special kɛ SPLA-IO kɛnɛ SPLA-IG. Ko̱r mi te thi̱n kam ni kɔn. Duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ derɛ jɔc bä wä tun ɛnɛ, dee wec. Dee jɛ liberate kɛ jɛ. Tëëkɛ puɔ̱nyni ti go̱o̱r ɣöö bä nyuɔ̱th kɔn, kɔn nɛy ti la Nuäärä. Kɛn puɔ̱nyni ti ce̱tkɛ ti kɛ puɔ̱nyni ti go̱o̱rä bä nyuɔ̱th kɔn one by one kä tëëkɛ update ni ti go̱o̱rä bä thuk kɛ kɔrɛ. Kä tëëkɛ gua̱th ti go̱o̱rä bä nyuɔ̱th yɔ rɛy ruac ɛn bä lat. Pi̱c go̱o̱rä bi jɛ share, bɛ jɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö tɔnɛ ti yɛn kɛl kɛ kuɔ share video kä kuɔ go̱o̱rä tɔnɛ bi lak bi jɛ thop la gɔ̱a̱rä. Gɔ̱a̱rä ti ŋuan kɛ kui̱ SPLA-IO. Ɛn mi ɛ movement mi kua support since 2013. Ɛn mi exactly ɛn ɣöö ba kä live video today, ba kä live video kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö dee min dee ben go̱r dee bi lat, dee bi lat. Kɛ ɣöö of course ti ni ti ŋuan kɛn ti bath. Kä ta̱a̱n jɔc ɣöö tɔnɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, special kɛ this time. To be honest, la ko̱r in tɛr kɛ right now, ɛ ji̱ SPLA-IO kɛnɛ nɛy tin jɔc ɣöö tɔnɛ nɛ, la ji̱ nɛy tin kua wun mi cɔal i̱ Salva kua support. Tëëkɛ dääk kɛ ko̱r ëë ci duɔth jɔk run tëë kɔn. Mi lar ɣöö tëëkɛ dääk, ɛ ɣöö tëëkɛ ti ci rɔ̱diɛn bi la̱a̱t kɛ tam tämɛ kä. Mi la tam tëë kɔn kɛ 2026. Ti kɛ rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ run tëë ci duɔth jɔk. Kɛn ti ti duɔ̱ɔ̱p in cikɛ rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ jɛ, cikɛ rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi lät ciɛ Kuoth kun a mobilize rɛy lo̱cnikiɛn diaal kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ jɔc ɣöö tun nɛ ni ci ŋuan kɛn tëëkɛ level mi cakɛ wä juɔ̱ɔ̱c. Ɛ min cikɛ juɔ̱ɔ̱c. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci kɛn ɛ nɛn ɣöö tun nɛ mëëdan ɛ jɔc ɣöö tun nɛ tɛ̈rkɛ ɛ Nuääri ti ci rɔ̱diɛn mat ɛn ɣöö tun nɛ kɛnɛ jur tëë kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ kɛ ɣöö wun mi cɔal i̱ Salva ci wun mi lo̱r rɔɔdɛ kɛ dɛr na luäŋ kɛ ruec kiɛ kɛ all that. Cɛ jɔɔc ɣöö tun nɛ ala ko̱r in ci kɛn ɛ nɛn ci kɛ rɔ̱diɛn ka̱m raar kɔɔr wut kɛ mi cɔal i̱ Kiir. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɣöö tun nɛ ko̱r in tekɛ Kiir kɛnɛ ko̱r in tekɛ ji̱ SPLA-IO tëëkɛ objective. Mi jäl kɛ SPLA-IO dee kɔn ɛ nɛn tëëkɛ ni ti ŋuan kɛn ci post ci kɛn post. Special wut mi cɔal i̱ Doctor Dembol. Dhol jäŋä kä Jɔŋley. Then jɔc ɛ ɣöö tun nɛ tëëkɛ ti ŋuan kɛn cɛ ben post ci jɔc ɛ ɣöö tun nɛ cɛ naath nyuɔ̱th thuɔ̱k. Ciɛ jɛn kärɔadɛ ti gaat nɛɛni ti gööl ti jur ti ŋuan kɛn bɔ. Ti jɔc ɛ ɣöö cikɛ na ben nyuɔ̱th thuɔ̱k kä ruacnikiɛn ɛ lat kɛn ɛ kä media. Rom na kɛɛl kɛ rom na kɛ one by one, then ɛn mi jɔc ɛ ɣöö tun nɛ tin go̱o̱r ɣöö dee nyuɔ̱th kɔn gua̱a̱th ɛmɛ jɔc ɛ kɔn Nuäärä right now ruac kɔn ɣöö tun nɛ wun cɔal i̱ Salva gɔaa ɛ gɔaa ɛ gɔaa ɛ gɔaa. Of course. Raan tëëkɛ choice kɛ min dee lat ɣöö gɔaa kä raan kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ guic ɣöö tun dee gɔaa ram mɛ gɔaa kɛ jɛ. To be honest, Ala kumɛ Kiir cɛ fail. Ala kumɛ wut mi cɔal i̱ Kiir Mayar cɛ fail. Mi ji̱ ram mi ŋäc kum ni diaal ti lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n according to the history. Kä tin diaal in ca lɛl kɛ ɣöö kɔn diaal kɛ kɔn gɔ̱a̱r ŋäc kɔn dup diaal in canɛ history ni kuɛn kɛ kɛ. La kum ni diaal tin jɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in ɣöö tuunɛ nɛ la kum la failɛ. Tëëkɛ criteria ni ti la jɔc kä kumɛ ti la guɛc kɛ one by one ti la jɔc ɣöö ci kumɛ fail kɛ jɛ. For example, kum mi ci jɔc ɣöö tuunɛ nɛy tin te rɛydɛ a ku ka̱n kä ministry. A wä kä civilian kiɛ nɛy ti la̱a̱t. Jɔc ɣöö kɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔ cikɛ thil lua̱ŋ kɛ ɣöö pa̱nykiɛn bikɛ yio̱w käp kɛ kɔr runä kɛɛliw. Kä car jɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ŋot ɛ ku kum mi ce̱tkɛ nɔ ku support, ŋu ku support thi̱n ɔ kɛ i̱ resource ni da̱a̱ wec tin jɔc ɣöö tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn pa̱nykiɛn. Dee jek ɛ gaat ti la gaat wec tin ci rɔɔdiɛn rialikä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ rɔ sacrifice kɛ mëë ku kɛn wec ka̱m raar kɛ jɛ. Kä bɛ kɛn thil mi jek kɛn ɛ di yɛ car ɣöö kum mi ce̱tkɛ nɔ ŋot ɛ guäthdɛ. Ɛn ruacɛ kɛ nɛy ti ŋuan ti la gaat ja̱a̱ni, ruacɛ kɛ one by one, ti ŋuan pany. Ruac ëë jɛ jɔc ɣöö tuɔɔk la kɛn a lat. Lat kɛn jɛ gɔaa ɣöö tuɔɔk nɛnɛ kumɛ Kiir mi jek nɛy ti 1000 ti kucɛ support special kä nɛy tin ti kɛɛl kɛ jɛ ɛn tämɛ ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Special kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö tin diaal in ci jɔɔc rɛy kumɛ kä, cikɛ jɔɔc for good. Okay. Mi bakɛ puɔ̱ny inɛ go̱o̱rɛ kɛ kua share video. Ala ko̱ri ci tuɔɔk ɛ kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Tëëkɛ mi ci Kuoth ɛ lat mi nan cɛ jiök ɣöö to ala naath ci Kuoth kɛ wä juɔ̱ɔ̱c. Gua̱a̱th ɛ cɛ kɛ juɔ̱ɔ̱c thi̱n ɔni kɛ ɣöö tëëkɛ mi ci kɛn ɛ nɛn mi ca nyuɔ̱th kɛ ɛn ko̱r ɛmɛ ɛn tämɛ lär rɔɔdɛ kɛ ruaadɛ. Dee yɛn ŋa̱cni kɛ tuk run kä mëë jɔc ɛ ɣöö to nɛnɛ SPLA-IO. Ti yieth kɛ nɛy ti cuali SSPDF. Ka̱n ɛmɛ joc kɛ cäŋ kɛl. Thilɛ cäŋ kɛl mi ca puɔth SPLA-IO mi joc kɛ jɛ, la joc ni ŋu, la joc ni SSPDF. Mi nyuuth ɣöö to nɛnɛ tëëkɛ mi go̱o̱r Kuoth ɛ kä mëëdan puɔ̱ny la bumɛ ɣöö to nɛnɛ mi ci na rom kɛ kɛ ɣöö tikɛ nɔ mi di̱t di̱t. Tha̱a̱ŋ gua̱th la kɛn a dhɛ joc, but right now cɛ jɔc ɣöö to nɛnɛ cakɛ joc ɛn SPLA-IO. Mi jɔc ɣöö to nɛnɛ tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ mat rɛy köör mi ka̱n ŋa̱cni wen mi dɔ̱diɛn mi te wanɔ. Mi jɔc ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ tɛɛrɛ ko̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ rialikä. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n right now cɛ tekɛ nen kɛ ti lɛ rɔɔdiɛn. Cɛ tekɛ nen. Gua̱a̱th ɛmɛ ruac in go̱o̱rɛ kä kɔn Nuääri. Ɛ ɣöö nɛ. Mëë thar ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä Nathɛr, ko̱r ëë ci tuɔɔk kä Nathɛr, ci gaat Nathɛr cikɛ rɔ̱diɛn sacrifice kɛ ɣöö bikɛ yieth kɛ diec in te rɛy kal. Mëni mëë cɛ jɔɔc ɣöö to nɛnɛ lo̱ckiɛn diaal cu kɛn ɛ la̱th rɛy ko̱r mɔ kä cu kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ diec mɔ bi kɛn ɛ dhil joc cäŋ ni mëë jɔɔc ɣöö to cɛ gaat cɛ kɛ näk kɛ pek ëë cɛ kɛ näk kɛ. But cu lɔcdiɛn ɛ nhɔk ɣöö to for good. Ci gua̱n tɛɛr cɛ bi te kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi jek kɛnɛ kä gua̱n tɛɛr mi dee kɛnɛ cam, thilɛ mi jek kɛnɛ gua̱n tɛɛr mi dee kɛ naŋ nhiam, thilɛ mi jek kɛnɛ exactly. Dhɔm kɛ mänkiɛn, tuac kɛ mänkiɛn, wa buɔynikiɛn wa kɛ war. Kä nakä kɛ. So cu kɛn go̱r ɣöö bikɛ yieth kɛ dec, but cu tekɛ bɛl bɛl kam ni gua̱th ni kɛ kui̱ dho̱ri kɔn. Mëëdan cua wut nɛnɛ kä Lɔw ŋuc kɛn bä nɛ, kä Gaa-jaak ŋuc kɛn bä, cu tekɛ bɛl bɛl i̱. But ɛn kɛ ca kulɛ bi rely kɛ 2026 ɛn ɣöö ala ŋäc yɛn cap Kuɔth. Ala Kuoth mi cɛ wee lätdɛ duɔ̱ɔ̱r la lätdɛ thilɛ diw. Ala gaat di lɔɔkä mëëdan cikɛ biɛt kä bɛlkɛ kä mëëdan cu Kuoth ɛ go̱r ɣöö to nɛnɛ cäŋ ni ji̱ buɔ̱ɔ̱n tëë kɔn tëë cɛ jɔc ɣöö to nɛnɛ barkɛ kä Nathɛr cua kɛ ka̱n cua naŋni cua kɛ naŋ kä Köpɛ cu wä jɔc ɣöö to nɛnɛ cua kɛ ti̱t kä Köpɛ. Which is ɛn mi puɔ̱nydɛ ci gat i̱ Köpɛ pua̱nykiɛn ci kɛn wä jɔc ɣöö to nɛnɛ ci kɛn bi gɔaa ci kɛn a lat. Ɛn tämɛ ala Kuoth gulɛ tɔ̱w ni gat i̱ lɔɔkä kɛ ɣöö tëëkɛ mi bi rɔɔdɛ bi la̱a̱t. Mi la duɔ̱ɔ̱p mi la taam Kuɔth. Ala wi̱i̱ni ben mi ci taam Kuɔth cɛ ben, taam Kuɔth mi cɛ ben, cɛ ben. No matter what. Ɛn taam ruac kɔn ɛn right now, ala rɛy lɔɔkä thilɛ jɛ ɛ ji̱ mi diri mi dek cäŋ ɛ ram, ɛŋ ɛ ram kɛl. Ɛ mi cɛ wee mac ɛn ti ɣöö nɛnɛ SPLA-IG. Ram wä puɔ̱nydɛ da̱ŋ ni jɛ tit kä ji̱ lɔ, tit kä lɔɔkä. To be honest, kɛ kua tekɛ monitor communication thɔŋ mi, thilɛ ram kɛl mi la IG rɛy lɔɔkä right now mi ruac kɔn rɛy lɔɔkä liw ɛ IO. Which is, ɛn kɛl ɛmɛ ci Kuoth ɛ tɔ̱w kɛ ɣöö mi ca ko̱r ɛ thaar, mi ca tɛr mëëdan, ni ko̱r ɛ thaar, mi ca tɛr mëëdan, kui̱ kɔn mëë dɔ̱ŋ dee tuɔ̱ŋ ɛ thaar, dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ rɛy luäŋ kɛ läni, bi na cop kä level kä ɣöö to nɛnɛ, dɔ̱ŋ derɛ jɔɔc ɣöö, derɛ gua̱th diaal ɛ tɔ̱ derɛ kɛ kɛ. But Kuoth cɛ gat i̱ ti̱ti̱ cɛ kɛ tɔ̱w kɛ, cɛ Lɔw cɛ kɛ tɔ̱w kɛ ɣöö bikɛ biɛt. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱r Kuoth ɛ i̱ bi ben tuɔɔk ɛn walɛ, bɛ ben tuɔɔk rɛy lɔɔkä, kä bɛ ben jɔɔc ɣöö to̱n ɛn bɛ lo̱c nɛn diaal bɛ kɛ cu thiɛŋ. Ɛn täämɛ ruac kɔn right now, ala ko̱r cɛ lɛ ŋot, ala ko̱r ji̱ a i̱ ɣöö kärɔ̱diɛn kɛnɛ cam ni nɔ. Ala ko̱r ni ti ŋuan kɛn la kɛn diaal car ɣöö to̱n ɛn i̱ SPLA a i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ kɛ Nuääri kärɔ̱diɛn. Ala ko̱r ci duŋ Nuääri ɛn täämɛ cäŋɛ ni kɔn Nuääri kɔn ci lɛ ŋot kɛ ɣöö car kɔn ɛ te ɣöö yiëëth kɔn kɛ ja̱ŋ. Ci yiëëth kɔn kɛ ja̱ŋ. Yiëëth kɔn kɛ regime mi ci jɔɔc ɣöö ci wec cɛ thɔl. Kɛ lät kä min derɛ lät gaat wec. Regime mɔ ɛn täämɛ right now tëëkɛ dho̱l ja̱a̱n ti ti kɛɛl kɛ a i̱ ɣöö ti thuɔ̱k ti ci kɛny raar rɛy jäŋä. Ben i̱ kuën gua̱thkiɛn tin ci jɔɔc ɣöö to̱n ɛnɛ ci rɔ̱diɛn woc tëëkɛ gua̱th ti cop dhieec ti go̱rɛ bä nyuɔ̱th kɔn. Ci jɔɔc ɣöö to̱n ɛnɛ a i̱ ɣöö mɛ ruac kɔn ɛn täämɛ cɛ lɛ la Nuäär kärɔadɛ ti kä a i̱ ɣöö. Nɛy diaal ëë kɔn i̱ ci ram ka̱c raar kɛ ka̱c raar, ci ram ka̱c raar kɛ ka̱c raar, ram rɔɔd moc kɛ pa̱t dee kɛn diaal täämɛ cikɛ ben kä cikɛ mi cɔal i̱ joining ci kɛn ɛ mat. Ala mat ci kɛn ɛ la̱t kɛɛl mi jɔɔc ɣöö to̱n ɛnɛ ca lat ɣöö to̱n ɛnɛ ci bi lɛ ɛn ko̱r puɔ̱nydɛ la opposition party nɛy tin ci ka̱c raar kä kumɛ kɛn bi rɔ̱diɛn mat tɔ̱ kä bikɛ yieth kɛ kumɛ kɛ ɣöö kumɛ cɛ thöl kɛ ɣöö bɛ na lät kä mi gɔaa. Mi ji̱ ram mi car kɛ to̱n ɛnɛ kumɛ mɛ ku support ɛn la SPLA-IG tëëkɛ mi lotdɛ kiɛ tëëkɛ mi bi luäk naath, my friend, ɛn kumɛ cɛ pen. Cäŋɛ ni gat i̱ ja̱a̱n tin gat puɔ̱nydiɛn ɛ wa̱a̱ ram bɛ cɛk bä ji̱ nyuɔ̱th cia gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛmɛ. Ti ti kɛ ti puɔ̱n ti go̱o̱rä ti bä nyuɔ̱th kɔn. Sorry, ci ram la report kä a i̱ ɣöö duŋni ɣöö tëëkɛ ti ŋa̱c ɛ kɛ kui̱ a i̱ ɣöö. Cuɔ bi liŋ a jiäk yɔ. Go̱o̱rä bi share video. Nile Vision, yes, true speech, thank you, brother. Mi ci wä gui̱ci jɛ ala kumɛ a ji̱ cɛ thöl kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bɛ gaat ti la gaat South Sudan bɛ kɛ ka̱m raar i̱ cuc kädiɛn kiɛ derɛ kɛ lät kä min go̱o̱rkɛ. Ɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ cɛ ni diaal in la opposition i̱ kiɛ ni diaal in ci ka̱c raar kä kumɛ cɛ kɛ jakä tekɛ lua̱ŋ kä ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn mat kä bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ ɣöö bikɛ kumɛ min ci thöl kɛ ɣöö bɛ kɛ lät kä min thuɔ̱k. Bi kɛnɛ juɔc raar. Ama ruac kɔn cɛ lɛ la a i̱ ɣöö tëë ko̱r kärɔadɛ mɛ. Mi ji̱ ram mi la wee, i̱ a i̱ ɣöö to̱n ɛnɛ Riek Machar kɛn dee kɔn tëë wee kädɛ. Cɛ lɛ la a i̱ ɣöö nɛ Riek Machar tëë kɔn kärɔɔdiɛn tëëkɛ nɛy ti rɛy kumɛ kä ti ci kac raar kä kumɛ. Kä cikɛ ben kac raar bɔkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ci ben kac raar. But ɛn tämɛ cikɛ rɔɔdiɛn mat kɛ a i̱ ɣöö kɛɛl kɛ ɣöö ben a jal kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Bi cɔal i̱ joint opposition party. Ɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ tämɛ ally jɛn cɛ rɔɔdɛ mat kɛɛl kɛ naath ɛ ti kɛ ɣöö bikɛ ko̱r tɛr kɛɛl. Cäŋ ni rɛy Jubɛ dee mi ruac kɔn ni puɔ̱nydɛ. Okay, ji̱ Jubɛ ca wä ka̱p car. Cäŋ ni rɛy Jubɛ mi ruac kɔn ni right now, te mi ruac kɔn ni. Tëëkɛ tiap piny rɛy Jubɛ. Ti bi pɛl kɛ pek mi duŋ ti. Puɔ̱ny rɛy Jubɛ ni mɔ tëëkɛ mi bi mar rɛydɛ kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti. Let me tell you this one. Tëëkɛ mi rɛy Jubɛ mi bi mar kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti. Cuɛ guic ɣöö to̱ ni Jubɛ kɛn diaal to̱ ni ku kɛn support ni IG, no. Ni ɛ kä Bilpam, Bilpam ɛ cɛk, puɔ̱ny Bilpam ɛ cɛk. Ɛn ku dee ni dee jiɛn thi̱n, dee ni kual nööŋ pan kä jɛ kɛnɛ pan dee kulɛ ben kä Bor. Puɔ̱ny Bilpam ɛ cɛk kärɔadɛ, puɔ̱ny Bilpam ɛ cɛk. Tëëkɛ ti bi rɔ̱diɛn la̱a̱p thi̱n kɛ pek mi cɛk cɛk. But dɔ̱ŋ ci bi ŋa̱c duŋni ɣöö nɛy tin ber ji̱thkiɛn kä la ruac kɛ lɔ̱ŋ. Tëëkɛ ti ŋa̱c kɛ one by one. Tëëkɛ ti lɛ rɔɔdiɛn ɛn tämɛ. Ti ci bi mal ŋa̱c kä ca bi go̱r ɣöö ba kɛ la raar. But bi na kulɛ wä surprise kɛ gua̱a̱th ɛn bɛ jɔɔc ɣöö ti ci ti ce̱tkɛ tɔ ci rɔɔdiɛn la̱t kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ala ko̱r cɛ lɛ ŋot ala duŋ a i̱ ɣöö kärɔadɛ a i̱ ɣöö cɛ tekɛ gaat man ti la guɔ̱ɔ̱rkɛ ti ci duŋ kumɛ lo̱k ti ci jiɛɛn kä kumɛ mëëdan kɛ ɣöö cikɛ min lɛ rɔɔdɛ kä kumɛ ci kɛn ŋa̱c ɣöö kumɛ thilɛ mi bɛ luäŋ naath kä wut cualɛ Kiir jɛ thöl kɛ ɣöö bɛ na luäk kɛ ɣöö kɛn yio̱w jäthkä yio̱w resource ni diaal tin dee jek kä dee cam a gaar yan ni tëë ca gat tëë ca manikiɛn näk kɛn wanikiɛn kä jalap. Then cɛ la̱th kɛ ji̱i̱dɛ kɛnɛ nɛy ti la ciɛ mani la watkɛ la system wut kɛ mi cɔal i̱ Yoweri Museveni. Ɛ jɛn ci wut mi cɔal i̱ Kiir ɛ cɛ nööŋ kä South Sudan. Ce̱tkɛ min ci Yoweri Museveni cɛ ciekdɛ cɛ la̱th kä duel gɔ̱rä, cɛ nyaatdɛ cɛ la̱th kä bɛŋ, la kuäär bɛŋ mi di̱t kɛp yio̱w diaal wi̱c, cɛ gatdɛ cɛ la̱th kä dec kɛ puɔ̱nydɛ. Which is cɛ jɛn ta̱a̱n ci Kiir cɛ nööŋ bä kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Then li̱th kɛl ala kɔn ko̱r ɛmɛ cɛ tuɔɔk right now te guɛc kɛ jɛ. Ji̱ kual la̱r kɛn ɛn tämɛ kɛn dec ni diaal kä South Sudan kɛɛliw dec ni diaal tëë ci jɔɔc ɣöö to̱n ɛnɛ ci kään gua̱thnikiɛn. Cakɛ ka̱n right now pan kä jɛ ɛn pan cakɛ deth kä Bor. Dec mi ki̱ni ti cop dhieec, ki̱ni dhieec. Then ki̱ni ti cop dhieec beyond bɛl kɛn ki̱ni dhieec bä. But cikɛ ŋuɔ̱k ki̱ni bäkɛl. Kɛn dec ni tɔ̱ cakɛ deth ni cakɛ deth Bor kɛ ɣöö mɛ deth kä Bor ɔni. Naŋ kɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä yiëth kɛ kumɛ a i̱ ɣöö in bɔk rɛy lɔɔkɛ. Tha̱a̱ŋ nath la kɛn diaal lar wä to̱n nɛ gat lɔɔkä i̱ kɛn wä jiɛn i̱ a i̱ ɣöö puɔ̱ny a i̱ ɣöö ti rɛy lɔɔkä. Kɛnɛ ni tin lo̱kɛ yaak ti la gaa lɔɔkä tin jɔc ɣöö kɛn kɛ ji̱ a ɣöö cikɛ rɔɔdiɛn mat kɛ ɣöö bikɛ yieth kɛ kumɛ kɛn dee pay wec mi cɔal i̱ Pajut dee pan ɛ cäŋɛ. Kä kɛn ci rɔɔdiɛn rial kä mɔn right now ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wä kä röm kɛ ɣöö bikɛ cop kä Duk kɛnɛ ɣöö dee kɛn rɛɛt Bor. But kɛn kɛn go̱r ɣöö tɔ bikɛ na näk thil duɔ̱ɔ̱p näk ɛ camni, thil duɔ̱ɔ̱p ca go̱r ɣöö ba camni näk ɛ kɛ. Duŋni ɣöö camni kɛn bi rɔɔdiɛn näk tɔ kɛ ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn min gak thukni mecni. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ raan jiök to̱n ɛ woc rɔɔdu thok mac kä duec mac du gua̱a̱th ɛmɔ kä gua̱n tɛɛr kä lo̱k ɣöö bɛ rɔɔdɛ woc ma bikɛ röm kɛn rɔɔdɛ mac kɛ ɣöö ciɛ bapdi. Mi dɔ̱ŋ dee dɔ̱ŋ lɛ kui̱th. Then ka̱n ɛ go̱r ɣöö to̱n ɛnɛ bi na yieth kɛ Bor ŋäc yɛn ɛ ɣöö to̱n ɛnɛ kɛn nɛy ti ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛ dec ni South Sudan diaal, gua̱thni diaal kɛ dec ni South Sudan diaal. Ti luni walayat da̱ŋ wäl diaal ca kɛ nööŋ kä Bor kɛ ɣöö bikɛ ben yieth kɛ SPLA-IO kɛnɛ gat di lɔkä tin jɔc ɣöö to̱n ɛnɛ dee wä kä Jubɛ. So min kualɛ go̱o̱r kä kɔn jɛ nɛn kɔn ji̱ special kɔn Ji̱kɛny, kɔn Ji̱kɛny duaar ci ma Ji̱kɛny kui̱ kiɛ Ji̱kɛny cieŋ. Tëëkɛ ruac mi dee lat kɛ kui̱ ji̱ ben tiɛw. Duŋni ɣöö mostly la communicate, la ɛn communicate kɛ duŋni ɣöö lɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ bä dee lat kɛ ji̱ Bentiu. But cikɛ ji̱ Bentiu diaal tëëkɛ gua̱th ti ŋa̱ckɛ. A la duɔ̱ɔ̱r cɛ cuɔm kä cɛ ku thia̱k kä ci gɔɔydɛ cɛ ku ben. Kɛ ɣöö cɛ ku jɔɔc ci ɣöö cɛ ku ben tëëkɛ ni ti bi rɔɔdiɛn cua̱t jɔk kɛ ɣöö bikɛ thöl kɛ wä kä gɔɔy in nɛn kɛ min ci thia̱k thok duëël kɛ ɣöö bɛ cop guäthdɛ. La ko̱r ɛmɛ cu car ɣöö cä tekɛ ko̱r ëë ci duɔth jɔk. Ɛ ko̱r dɔ̱diɛn ɛn ɛmɛ mi ci Kuoth ɛ la̱t kɛ tɛ̈tdɛ mi ŋäc jɛn ɛ Kuoth. Mi ci Kuoth ɛ la̱t kɛ plan kɛ ti ŋäcni jɛn strategic plan ko̱r ti lät kɛ Kuoth cikɛ la raan. Ɛ cäŋ ni ti waŋ ko̱r bä cikɛ ni dee luäŋ ɛ lätni mi ci wee ruac i̱ raan la raan ɛ wä tuɔn ɛn ɛ special la Panyumi, Panyuma, la Panyuma mëë pay däk fan kä Equatoria. La ko̱r ɛ ca jek thi̱n bɛcɛ. Bɛcɛ ni kɛ bɛcɛ bɛc kɛ ɣöö mäc tëë te thi̱n kɛ mäc ti di̱t. But duɔ̱ɔ̱p ɛ pɛn kɛ jɛ ca ŋäc. Ɛ nyɔk Pajut ɛmɛ puɔ̱nynɛ mäc tin ca jek thi̱n kɛ mäc ti di̱t. Duɔ̱ɔ̱p ɛn pɛn kɛ jɛ ca ŋäc. Kɛn tɔ̱tɔ̱ pa̱nykiɛn kɛ strategic ko̱r ti lät Kuoth kɛ ti ci mal raan ɛmɛ lät kɛ. Kɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ dual mi cɛ la̱th lɔc gua̱n tɛ̈r. Ɛn mi yɔm mi ci gua̱n tɛ̈r cɛ raan nɛn dɔ̱ŋ rɛl ji̱ nɛn la ji̱n kɛ ruaadu bɛ ji̱ nɛn la nɛy da̱ŋ wäl ram kɛl ɛmɔ mɛ ciɛ nɛn nɔni. So kiɛ nɛy da̱ŋ dhieec tɔ̱ mi cikɛ jɛ ji̱ ji̱ nɛn kɛ ruaadu bi kɛ nɛn la nɛy ti kuɔr. But ɛn mi puɔ̱nydɛ lät Kuoth ɛ kɛn ɛ ɣöö naath cikɛ tua̱a̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ yio̱w kiɛ ti cam gaatkiɛn kɛ kiɛ pa̱nykiɛn kɛ ɣöö cɛ jɔɔc ɣöö to̱n ɛn ɛ kumɛ mi la kumɛ kiɛ cɛ ŋa̱cni ji̱ dee kɛn ɛ ji̱ dhuaar ɛ cɛk cɛ gaat tin kulɛ cuuc kɛ kui̱ South Sudan diaal cɛ kɛ pa̱r wec. Jɛnɛ ma ruac kɔnɔ ni right now, ma ruac kɔnɔ ni. Ala Kuoth tëëkɛ mi cɛ la̱th nhiamdan. Mi bi tuɔɔk ŋäc ti ŋuan kɛn te car kɛ jɛ to̱n ɛnɛ ko̱r ci tuɔɔk ɔni mɛ bi tuɔɔk ɔni Bor gua̱a̱th ɛmɛ. I̱ dɔ̱ŋ mi tëëkɛ mi bi tuɔɔk kɛ kui̱ gan ni kɔn cu jɛ car nɔmɔ. Pɛlɛ ruac mi ca lat ɛ wun mi cɔal Ateny Wek Ateny. Ateny Wek Ateny tëëkɛ ruac mi ci lat, Ateny, ŋa̱t gat cɔal Gäräŋ Ateny Aliɛɛr. Colonel ɛmɛni, colonel. Then cɛ ruac lat ɣöö to̱n ɛnɛ yɛn ji̱ IO, ɛ jɛn ɣöö kuäŋ mec kun piny ce̱tkɛ mëë ca lat ɛ Puɔl Naŋ. Pan kä jɛ, but ɛ ruac ɛmɛ ɛ kac kɛɛliw. Thil ram mi yiëëth yɛn mi dee macdɛ kuäŋ piny, i̱ kä yiëëth yɛn ni mi cɛ dee tuɔɔk. But min kualɛ la̱r kɔn, kɔn Ji̱kɛny, go̱o̱r kɔn ɣöö derɛ tekɛ nɛy ti dee rɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö dee kɛn cop gua̱a̱th ti gat kɔn thi̱n, kiɛ a ɣöö ci jiɛɛn min ci wä kui̱c min bi rom kɛ naath kɛ Bor thɔŋ mi. Kɛ ɣöö dee ni South Sudan diaal tin ca thol kɛ ɣöö bikɛ wä rom kɛ naath. Min go̱o̱rɛ ci ɣöö derɛ gat kɔn tin te kä rɛy lɔɔkä dee kɛn ko̱r ɛmɛ, dee kɛn ɛ thɔl, ci jɛ lat ɛmɔni. Ɛ ɣöö mi cɛ jɔɔc ɣöö to̱n ɛn täämɛ ko̱r ɛmɔ jɛn ko̱r jakdiɛn kä jɛn ko̱r di̱t, ɛn ko̱r ba tɛɛr Bor, jɛn ko̱r jakdiɛn kä jɛn ko̱r di̱t, kä jɛn ko̱r wäk nak ɛ Jubɛ. Let me tell you this one. Ɛ jɛn ko̱r jakdiɛn kä jɛn ko̱r di̱t, kä jɛn ko̱r bi cop nak ɛ Jubɛ. Ala Jubɛ tëëkɛ dup ti ŋuan ti gööl ti a ɛ ɣöö rɔ riakɛ kä ɣöö ti ɣöö bɛ dhil cop ɛ kɛ. But ɛn duɔ̱ɔ̱p kɛl ɛmɛ, ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ lo̱k wut mi cɔal i̱ Kiir Mayar ɛ la ko̱r ɛ tɛr kɛ mɛ ɛ ko̱r Kiir. Kiir ɛ jɛn ɛ ci declare pan kä jɛ. Ɛn ɣöö dee ben i̱ puɔ̱nydɛ Bor, but ca kulɛ lo̱k. Ɛn ɣöö derɛ ben Bor. Then ɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ ko̱r cɛ declare ɛ ko̱r ɛmɛ jɛn ko̱r kɛl ɛ di̱i̱t, kɛ jɛn ko̱r kɛl ɛ jakdiɛn. Ɛn min go̱o̱r ɣöö to̱n ɛn ɛ kɔn Ji̱kɛny tin ti kui̱c ɛmɛ. Ɛ ku ka̱n rɛy Gaa-jaak, ɛ wä rɛy Gaa-guaŋ, ɛ wä rɛy Gaa-jiök, kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thdi la Gaa-guaŋ la kɛ dia̱ mat ɛ Gaa-jiök kɛl. Gaa-guaŋ cuŋ kɛn la Gaa-guaŋ, cuŋ Gaa-jiök mat kɛn Gaa-guaŋ. This one you need to differentiate. Kɛ ɣöö Ji̱kɛny ni mëëdan mëë tuɔɔk ciöt mi cɔal i̱ Ji̱kɛny ɛ tuɔɔk yɛ kɛ Gaa-guaŋ, Ji̱kɛny tuɔɔk yɛ Gaa-guaŋ. So Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök kɛ Gaa-guaŋ go̱o̱r ɣöö to̱n ɛn kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ rɔɔdiɛn mat, dee kɛn wä ɛ cäŋ naŋ ɛn ɛ pek ŋuɛt ni ti dɔ̱ŋ dee rialikä ɣöö dee kɛn cop thɔŋ mi. No, ta̱a̱ kɛ information ni diaal i̱ yɔ, no. Yeah. Brother Bantor, yeah. Takɛ information ti ŋuan, but cɛn detail kɛn bi lat ɛ gɔaa. So dee ŋuɛ̈ni tɔ̱ dee kɛ kuany kɛ ɣöö dee kɛn cop. Gua̱th ti iyɔ luɔc ni comment a cɛ nɛn i̱, but cin bi lar ɣöö comment diɛn, but du ba wä lɛl wi̱i̱ di. Ŋa̱c information diaal ɣöö mi lat ruac ba a wa̱a̱ nɔnɔ, mi bath a bath, but a ruac. Nhɔk ruac lat. So dee ŋuɛ̈ni tɔ̱ dee kɛ kuany kɛ ɣöö dee kɛn cop kɔr ni ti cäŋɛ ni ti ki̱th kiɛ ki̱n rɛw kiɛ ki̱n diɔ̱k ti dee rɔɔdiɛn wä mat kɛ gat in lɔɔk kɛɛl. Kɛ ɣöö Jubɛ mi wa käp cɛ bi gɔaa ɣöö to̱n ɛnɛ kɔn dör kɔ̱kiɛn banɛ te raar kɛ ka̱p Jubɛ. Gɔaa ɣöö kɔn jɔc rɛy kä min, rɛy kä min ca käp bɛ jɔc ɣöö gat in lɔɔk kä ka̱r rɛy Jubɛ. Bikɛ cop kä Jubɛ kä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la ji̱ Kenya kɔ̱kiɛn. Gat rɛy Jubɛ ka̱p kɛ gat kä ti kɔn kui̱c. Kä ba jɔc ɣöö ji̱ Jubɛ mëë ka̱p kɛ jɛ ti gat ji̱ Keny ti kɛn thi̱n. Ti la gat ŋuɛ̈ni ji̱ Keny. Bɛ jɔc ɣöö, thank you, Rod. Bɛ jɔc ɣöö to̱n ɛ kɔn ŋuɛ̈ni ji̱ Keny ti kɔn kui̱c. Kä min lät rɔɔdɛ. Ɛ ci ma ɣöö kɔn i̱ ba wä guic ni to̱n ɛnɛ. Kɛ ɣöö let's say tëëkɛ ti la wi̱i̱ a lat kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ci wec ɛ gɔaa, ci wec ɛ cop. Mi kua Jubɛ wä käp. Ɛ bɛ ku jɔc ɣöö kuääran bɛ nyuur wi̱i̱ kɔam kä ba lat ba declare. Ɛn ɣöö to̱n tämɛ opposition kiɛ IO cɛ cop wi̱i̱ kɔam kä walɛ cɛ government cɛ jɔɔr raar. Ɛ run puɔ̱nydɛ tëëkɛ ti la wi̱i̱ a lat kɛ gat yɛn ji̱ Keny mëë cia te käp ɛ Jubɛ. Ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti dee kɔn kɛ go̱r ɣöö to̱n dee kɔn wec buɔ̱n dee kɔn dɛl guic kɛ kɛ gat. Which is very interesting, by the way. Ɛ? Ciɛ wä puɔl ɛ kap wec ɛ duŋni ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ nɛn ɛ kä jɔc ɣöö bi rɔɔdɛ la̱r right now ɛn ɛmɛ kä ruaadɛ. Gɔaa ɣöö derɛ jɔc ɣöö to̱n ɛnɛ run dee lat ɣöö to̱n ɛnɛ a Jubɛ mëë kap wec ɛ mëë dan. Ci na ben kɛ duɔ̱ɔ̱p rɛy lɔkä, then ci na wä kɛ rɛy buɔɔr. Ti gat ti Gaa-jaak ti kɛ thi̱n kä Jubɛ, gat ti thieen gat ti Gaa-jaak, ti gat ti Gaa-guaŋ thi̱n, ti gat ti Gaa-jiök thi̱n gat. Ɛ ko̱r mɛ, ti gat ti Pa̱n-gaŋ thi̱n kɛnɛ ji̱ Ayöt. A ti ji̱ Bentiu thi̱n mëë ka̱p kɛ Jubɛ. Kɛn ti ti pa̱nykiɛn, bɛ jɔɔc ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni da̱a̱ wec pa̱nykiɛn, ci rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ kumɛ, min jɔɔc ɣöö te rɛy duaar, bi la ɣöö, bɛ jɔɔc ɣöö te nɛ ŋuɛ̈ni pa̱nykiɛn, cikɛ kumɛ mat, cikɛ kumɛ naŋ rɛy wec. Ɛn ka̱p Jubɛ nɔmɔ puɔ̱nydɛ ba mi tekɛ nhök. Run bɛ wi̱i̱ history mi gɔaa. Kä kɔn gua̱thni kɔn. Let's say, te mi kua lar wä tɔ nɛn Jubɛ mëë ka̱p wec mëë dan ka̱p wec kɛ ŋuɛ̈ni lɔkä kɛnɛ gat i̱ ɣöö. Ɛn nɛmɛ bi kɔn ji̱ Keny bi kɔn thil kui̱c kui̱c mi. So ŋu ca rɔ mɔ rɛy ruac mi ce̱tkɛ nɛ. Kɛ ŋu deri kui̱c jɔ. But go̱o̱r ɣöö yɛn kua̱r la kua̱r, yɛn kua̱r la kua̱r community kɛnɛ kua̱r ŋa̱t kɛ dee yɛ rɔɔdun moc kɛ mi dee kɔn gat i̱ lɔkä dee kɔn kɛ back up kɛ. Dee kɔn kɛ jiöc, dee kɔn na kuany kɛ pɛth kä dee kɛn dhil wä kɔr gan ni kɛ ɣöö mi cɛ jɔc ɣöö to̱n ɛnɛ ko̱r mi, ko̱r mi ŋa̱th jɛ ɣöö to̱n bi Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛn ko̱r mi. Ɛn wut mi cɔal i̱ Puɔl Naŋ ruac ɛ lat ɛ ruac kacä i̱ to̱n ɛnɛ cɛ moc kɛ ni̱n bärɔw. Ruac in ca lat ɛ wut mi cɔal i̱ Doctor Wikuny. Wikuny cɛ lat ɛ gɔaa ɣöö to̱n ɛnɛ ci nɛ tuɔ̱c ni pa̱ny Nuääri ni̱n bärɔw kɛ ɣöö ŋäc kɔn rɔ̱dan ɛ gɔaa. History kɔn mi ŋäc kɔn ɛ Nuääri cikɛ nɛy ti dee mɛ tuɔ̱c ni̱n baŋ rɔw. Lat ɛ wut mi cɔal i̱ Wikuny ni kɛ thokdɛ. Ruac mi ce̱tkɛ nɛ jɔc ɛ ɣöö to̱n ɛnɛ kɔn mi wa kɔn nyuɔ̱th do̱r dɔ̱diɛn. Wä do̱r dɔ̱diɛn wee kɔn nyuɔ̱th ɛ wee gɔw kɔn kä ŋäc kɔn ko̱r kä bum kɔn. Gaat mɛri ji̱n bä ji̱ Nuäärä tëë kɔn thäl pakiir ci dee car. Ɛn ɣöö ca ji̱ jakä ram mi bum bum mi ci wä ti kɔn ram mi nyun nyun. Ci dee car thin ruac mi ce̱tkɛ nɛ. Go̱o̱r ɣöö kua share, my friend, share the video, share the video, by the So, ɛn ɣöö bɛ jɔɔc ɣöö to̱n ɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu bi te kɔr wut kɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir. Kä ji̱n ram mi bumbum mi cɔal kɛ to̱n ɛ ji̱n gat Nuäärä mi liak kɛ jɔ̱r mi cɔal i̱ Wulony, i̱ Wikuny. Kä liak Wikuny Nuääri, ɣöö Nuääri bum kɛn, Nuääri kɛ wuni ti bum bum, wuni kööt ti di̱t. Kä bɛ jɔɔc ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi thil kui̱c. Kɛ ɣöö Jubɛ mi wa käp. Kä bɛ jɔɔc ɣöö to̱n ɛnɛ ba kɛk. Nɛɛni ti cɔal i̱ Gaa-jaak ba kɛk. Ɣöö to̱n Gaa-jaak mëëdan mëë ka̱p kɛ Jubɛ ti kɛn gua̱a̱th ɛ ka̱p, ti kɛn thi̱n, ti kɛn ko̱r ce̱tkɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɛ Yuay. Yuay ɛ tɛɛr kɛ wa̱a̱ ram ɛ naŋ ko̱r ɛ dhol Gaa-jiök, ɛ dhol Gaa-jaak gua̱a̱mɛ. So ɛn tämɛ cɛ Gaa-jaak diaal jakä ɣöö kɛn they proud, they proud ti gatdiɛn cɛ wec käp. So run wa kɛ ɣöö to̱n ɛnɛ Gaa-jaak pa̱nykiɛn ti kɛn ko̱r. Ti kɛn ko̱r ɛ ka̱p kɛ Jubɛ. Mɛ gatdiɛn ka̱n dam ni mi wee liŋ ɣöö Gaa-jaak ka ko̱r. O, bi lɔcdɛ tɛth. Wow, wow, gat. Gaa kɔn gaa gul nɛ buɔ̱m gaa ti nɛy ni ko̱r. Run wa kɛ ɣöö Gaa-guaŋ mɛ ka̱p kɛ Jubɛ ti kɛn thi̱n. Ti gat Gaa-guaŋ ti ŋa̱ŋ ti kɛn thi̱n. Bi Gaa-guaŋ ɣöö gaa ruac mi gɔaa tëë gaa. Mɛ gatdiɛn ka̱n dam ni. Run wa lar Gaa-jiök mɛ dan ti kɛn thi̱n. O, wow, wow. Bi gat Gaa-jiök mɛ ka̱n dam ni bɛ rɔɔd bɛ piɛl fraud. So ŋäci jɛ ɣöö la jiäk ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi ca guut dɔɔŋ. Ca lat ɛ ɣöö guut dɔɔŋ ma mɛ da̱rä dɔla. Guut dɔɔŋ mɛ dan cä na luäk ɛ cäŋ ci ben i̱ duŋ wec cä lɔ mi la lät däŋ wec. Ŋäcni ɣöö mi ca lat gat döödɛ. Kä kɛn ɛ gua̱ndɔɔŋ ɛ nɛn kä ca lɔ lat ɛ rat dɔ̱diɛn. Ŋäcni ɣöö la jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱ ji̱n gat döö mɔ la ciɛ guut dɔɔŋ jɛn ram mi thil luɔt rɛy na. But mi wa kɛk kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ gat Gaa-jiök i̱ cop bä la ɣöö nɛnɛ cikɛ wä ko̱o̱r kɛ gat Lɔɔkä kɛl, cikɛ jiɛn rɛy Gaa-jiök, cikɛ jiɛn rɛy Gaa-jaak, cikɛ jiɛn rɛy Gaa-guaŋ, cikɛ jiɛn rɛy Ayöt, cikɛ jiɛn rɛy Pangak, cikɛ gat ji̱ Lɔɔkä mi nööŋ damɛ kɛnɛ a ɣöö te thɔŋ mi. Ala raan la puɔ̱nydu la pɛlɛ kä bi lɔcdu tɛth kɛ ɣöö ji̱n ci guur dɔɔŋ cɛ la̱t mi di̱i̱t cɛ la̱t mi ci wec luäk kɛɛliw. Kä mi wa lat ɛ tämɛ yɛn nɛy ti kɔn wut kɛ mi cɔal i̱ Kiir Mayardit ni tämɛ lät i̱ ciɛ cumɛ kɛ yɛ. But bɛ kulɛ wä jiääk ɛlɔ̱ŋ kä gaatkun ɛn gaatkun. Kɛ ɣöö mi wa lat kɛ ɣöö kɔn Nuääri mëëdan ti kɔn kɛ cultural history marriage. Ala ciaŋ kuɛn kä kɔn mëëdan la lar kɛ tuɔn ɛn ɛ dhɔr mɛ ci na dee kuɛn thi̱n. Dhɔr tin ji̱ kɛ kɛ buɔ̱c nɛy ti thia̱a̱t ɛ dee na kuɛn kɛ kɛ. Nya, ma cu kuɛn kɛ kɛ ma nɛy ti thia̱a̱t ti la guur kɔn na. Ci kɔn kuɛn kɛ kɛ la gatdu la ya jiök i̱ ci bi kuɛn kɛ kɛ. Kä la nyaadu bä la jiök i̱ cɛ rɔɔdɛ dee luɔt kɛ ɣöö bi wä rɛy dhɔaar mɔ kɛ ɣöö di̱t ɣöö ku dee jiök kuɛn kɛ kɛ. The same ruac mɔ bä nɛy ti daar bä nɛy ti cam jiɛc nɛy ti tëëri la ka pen kɛ ɣöö ba nɛy tɔ̱ jakä ɣöö bikɛ kuɛn. But ji̱n puɔ̱nydu mi jɔc ɛ ɣöö tuɔ̱nɛ nɛ thɔl mi la duŋ wec. Right now ŋi̱c ni ɛ ɣöö nɛmɛ bɛ wee cuɔ̱c kä gaatku kɛnɛ gaat gaatku tin ba wä kueth. Ri̱c ɛ bi ben ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi Kuoth kɔn moc kɛ ciaŋ kɛ ɣöö mɛ jɔak ciaŋ kä nyuɔɔnɛ right now. Ɛ kɛ riɛk ɛ ti. Ɛ ji̱ la̱t kɛ kɛl ala Jubɛ nɔmɔ mi wee pen tet kä dan nɛnɛ ba käp a ɣöö käp ɛ pen tet kä Nuääri bi ruac Nuääri. Ala ni a Nuääri kɛnɛ rik Nuääri tin cuc na rɛy wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cikɛ ŋuɔk in cäŋ ɛmɔ. Let me tell you, to be honest, mark my word. Ala riɛk Nuäärä ba jɛn ŋuɔk dee juc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ ruac dɔ̱diɛn bi tuɔɔk kä Nuäärä bi liŋ ɣöö to̱o̱rä ja̱l bi ja̱l kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Cäŋ jɛn ni ji̱n puɔ̱nydu ba jɛ guɛc kɛ ɣöö ji̱n international passport by yourself. Thilɛ passport dɔ̱diɛn mi rɔmi. Ba ji̱ guic la ji̱n puɔ̱nydu ji̱ international passport ni wi̱i̱ rɔ lar ɛn ɛ Nuäär. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ Kuoth ɣän cɛ kɔn kiɛth kɛ 2025. La na lar cä na dhiök cäŋ ɛ dan mëë ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Cä na dhiök Kuoth ɣän ki̱i̱th ni kɔn kɛ 2025 dee ni guic yɛn ɛ ɣöö tëë ko̱r ti ŋuan kɛn years kɔn kɛ do̱rä kɛn do̱rä kɛn i̱ ti Kuoth kɛ kɔn ɛ i̱ ben raan Kuoth kɛ kɔn lɛl ŋu. Mëë wä Kuoth ɛ go̱r ɣöö tuɔ̱nɛ nɛ bɛ kɔn luɔc gɔɔyä. Cu wut ni cɔal i̱ Doctor Kuny cu lööŋ ɛ pɛth kä cu ben ɛ thokdan mi ku kɔn lɛ gak la cɛ ku la umbrella mi ku kɔn lɛ kum ku kɔn lɛ la ji̱ tɛr. Cu nɛ kɔn ti gööl ti ŋuan kɛn ti ci dee jɔɔc ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɔn cukɛ ben cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɔn. Then cu ko̱r mi duŋ tiit mi di̱i̱t cu tɛr kɛ pɛth rɛy Lɔɔkä kä cua jur diaal cua kɛ juɔc gua̱a̱th mi duŋ tiit. Lɛl rɔ ce̱tkɛ ruɔɔth mi duŋ Lɔɔkä ala mi duŋ tiit mɛni mɛ cop kä level ɛmɛ. Yɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ cä wee Kuoth nyuth ni kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n köömɛ dan kɛ 2025 nyuth ni kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n, but 2026 ɛmɛ nyuth wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä to̱o̱n nɛy ti kɛn pua̱nykiɛn guɛc kɛ kɛ nɛy ti thil luɔt. But bum kɛn kɛ ɣöö tëëkɛ ko̱r in tɛr kɔn kɛ jur kä ruec kɔn kä jɔc ɛ wä to̱o̱n ɛnɛ. Joc kɔn kɛ raan i̱ very raan. But 2026 mɛ ɛ kɛl ɛ ruɔ̱n mi cɛ jɔc ɣöö banɛ juc banɛ jɛ ka̱n kɛ jɛ i̱ very wɛɛr banɛ juc banɛ jɛ ka̱n kɛ jɛ. Ɛn juc banɛ ka̱n ɛ bɛ jɔc ɣöö puɔ̱ny Kuɔth Nhial kɛnɛ piny bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyɔk ɛ nyuth ɣöö ni ti tëë ca tëë ci ko̱r tɛr bɛ dan. Bi na wee a ci kɛn i̱ la nyieeny kɛ do̱r ɛmɛ ni la nyieeny ɛ kɛn ti do̱r ɛmɛ kɛ kɛn ti South Sudan ruac. Ay, ay, ni ti thil ni ti bi nyieeny kä di. Ay, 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 cäŋɛ ni dee dan thilɛ dee bi nyieeny kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔmä dökä ba ŋi̱eec jɔni kä kɔn ti la gaat kɔn. Bɛcɛ. So kɛn ti pa̱ny kɛn ti ci Kuoth kɛ la̱t kɛ ta̱a̱ mɛ mi kä cɛ kɛ la̱t mɛ dan ciɛ mi jiääk kɔn, but nyuth ni kɔn naath, nyuth ni kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n ɛ ji̱ kualɛ la̱r kɛl ɣöö kɔn canɛ go̱r ɣöö tonɛ bɛ tekɛ gaat Nuäärä ti la gaat Jikäny kɛnɛ gaat Pangak kɛ gaat Ayöt. Ti bi jiɛɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bikɛ cop kä rɛy Lɔɔkä ba ko̱r mi ca rial kä mɔ ba wä tɛr kɛɛl. Bɛ jɔɔc ɣöö te ɣöö banɛ wä bap kä banɛ wä rɛy Jäpɛ, I mean rɛy ŋa̱t kä. Rɛy wec mi cual i̱ ŋa̱t, rɛy wec mi cual i̱ Jubɛ. Ɛn ka̱p Jubɛ thia̱kɛ. Nɛmɛ nyuɔth jɛ ji̱ ɣöö kɔn Jikäny go̱o̱r ɣöö banɛ rɔɔdan mat Lɔw kɛ pɛth kɛ ɣöö banɛ ko̱r mɔ banɛ wä tɛr kɛɛl. Kɛ ko̱r mɔ jɛn ko̱r di̱i̱t kɛ jɛn ko̱r jɔakdiɛn, to be honest. Lat ɛn ji̱ reality kɛ tin ŋa̱cä ti la evident ti nɛɛnɛ. Gua̱th ɛmɛ tëëkɛ ni ci jɔc ɣöö ti nɛn ci SPLA a jɔc ɣöö ci kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ciɛ jɛn. Kɛn ɛ ti pa̱nykiɛn kɛ ni ti jɔc ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci dee min ŋäth ɣöö dee raan dee rɛ ben kɛ SPLA IO. A derɛ movement ɛmɛ derɛ jal kɛl kɛ jɛ, which is min kua̱l jiök ɣöö nɛmɛ cap Kuɔth. Ala Kuoth tëëkɛ cap mi cɛ la̱t, mi cɛ Lɔw cɛ kɛ tɔ̱w kɛ jɛ mëëdan, kɛ ɣöö tëëkɛ mi bi Kuoth wä la̱t kɛ rɛydiɛn. Mi ci ma mi dɔ̱ŋ dee Kuoth jakä la̱t kɛ rɛy nɛɛni kɔ̱kiɛn. But cɛ go̱r ɣöö bɛ nɛmɛ bɛ la̱t kɛ rɛy Lɔɔkä min kulɛ tuɔɔk walɛ. Ala Lɔw mi cikɛ thia̱a̱c kɛ diaal, cikɛ thia̱a̱c, cikɛ wä ɣaac ji̱. Derɛ buɔ̱m ɛ tet kä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö dee kɔn kɛ luäŋ kɛ nööŋ kä SPLA IO. But ci Kuoth ɛ la̱t ɛ pɛth ɛmɔ ɣöö to̱n ɛnɛ bɛ wä rɛy Lɔɔkä kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn la cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn tɛɛr kɔn ɛ. Bi kɛn ɛ mal ŋic kä bɛ jɔɔc ɣöö to̱n ɛnɛ banɛ ko̱r ɛmɔ wä tɛɛr kɛ rɛydiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ gua̱th nɛɛni da̱ŋ dhieec kiɛ gua̱th nɛɛni da̱ŋ ŋuan ti jɔɔc ɣöö tuun nɛnɛ kɛ nɛy dhieec exactly. Ti ci SPLA-IO ci kɛn ɛ jɔɔc. Gua̱th ɛmɛ ŋäc kɔn SSOA. La party mi cɔal SSOA. Cɛ rɔɔdɛ declare kɛ cäŋ ca yuac ca käp cikɛ rɔ̱diɛn bi declare kä gatdi Lɔɔkä kiɛ gatdi SPLA-IO ti te rɛy Lɔɔkä. Ci kɛn ɛ lat ɣöö kɔn pa̱ny kɔ ci nɛy li ŋot ɛ la ji̱ SSOA cakɛ ben kä SPLA-IO. So mi jɔc ɣöö to̱ kɛn pa̱nykiɛn tɛɛr kɛn ko̱r wala kɛn pa̱nykiɛn kɛ ji̱ SPLA-IO ti ci ben piny SPLA-IO tɛɛr kɛn ko̱r kɛn kɛ ban mëëdan jɔc ɣöö to̱ nɛnɛ. But Kuoth la yɛ wee li̱kɛ, Kuoth la yɛ wee li̱kɛ bɛ yɛ liɛk, bɛ yɛ liɛk, bɛ yɛ jiök no, no, no. Ko̱run kɛnɛ ciaŋdun ɛ dee ja̱l ɛ yɛ cɛ thuɔ̱k bia kɛ mat rɔɔdun. Kɛ nɛy ti cualɛ SPLA-IO ti ko̱ cär mi jɛn tekɛ license mi ca ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ben wiaa kɛɛl ɛ kɛ. Bia nɛy bia wut ɛmɛ bia jɔ̱ɔ̱r raar kɛ ɣöö tiɛɛkɛ mi go̱o̱rɛ bi Kuoth ɛ lät kä gaat ji̱ nuɔɔk tin ci cuuc. Ci man Nuɛɛri kärɔɔdiɛn dor ti 64 kɛ diaal cikɛ cuuc rɛy wec mi cɔal i̱ Juba kiɛ rɛy South Sudan. But cu Kuoth ɛ go̱r ɣöö tɔnɛ bɛ gaat tin te kä SSOA bɛ kɛ liɛk kiɛ bɛ kɛ jiök to̱ bia kɛ. Kä bia wiaa kä ŋu? Wiaa kä SPLA-IO bia ko̱r wä tɛr kɛɛl kɛ jɛ. But lät Kuoth ɛ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈, but kä raan ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk. Ben ben ci Kuoth ɛ lat cu jɔɔc ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cukɛ ben cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ SPLA-IO kä cu kɛn lat ɣöö bakɛ ja̱l kɛɛl kɛ yɛ. Kä banɛ ko̱r ɛmɛ banɛ tɛr kɛɛl. Jɛn nɛnɛ mɛ cu jɔɔc ɣöö to̱ nɛnɛ ɛŋa ɛ nɛy ti nhiam ɛ ɣä la ɛ nhiam tin ci jɔɔc ɣöö to̱ nɛnɛ cikɛ jiɛɛn gua̱a̱th mi cikɛ ben cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ SPLA-IO. Nɛy ti rɛwdiɛn ɛ gua̱ndi̱t kiɛ gua̱ndan ni Gatduel kiɛ Gatwec Duel kiɛ Kitgua̱a̱ŋ ɛ la party dɛ. Gatduel mëë cɛ ŋa̱c ɣöö to̱ ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ la̱a̱t cɛ wee ɣän ɛ jɛn ɛ mëë göörä ɛn puɔ̱ny ɛn Gatwec ɛn ɣöö to̱ nɛnɛ ba bi na wä kä Jubɛ kɛ ŋu kä dɔw. Mi cɛ jɔɔc ɣöö ɛn tämɛ ci ji̱ SPLA-IO ci kɛn nhɔk ɣöö bi na yieth kɛ wut mi cɔal i̱ Kiir Mayardit ɛ jɛ lɔcdä. Cu puɔ̱nydɛ cu lat ɣöö to̱ nɛnɛ ɛn tämɛ dee jɛ kɛ li̱wä ca mat yɛ yɛ ji̱ SPLA-IO. Ɛ ca Kuoth ɛn. Kuoth tëëkɛ ca bi cɛ lat ti cɛ ti ka̱n ŋa̱c. But cɛ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈, cɛ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö tëëkɛ mi bi rɔɔdɛ bi la̱a̱t kɛ 2026. Cu ji̱ car ɣöö to̱ nɛnɛ bi na pel kä cu ji̱ car ɣöö to̱ nɛnɛ na pa̱nykiɛn bikɛ dhil mi ti kɛ SPLA-IG, my friend. Go̱o̱r passport kä go̱o̱r rɔɔd duɔ̱ɔ̱p bi cop kɛ ji̱. Ɛn Jubɛ ɣöö wä SPLA-IO thi̱n kɛnɛ a la̱ny ti kɔ̱kiɛn ɛ math thilɛ kac thi̱n ruac ɛmɛ ma thuɔ̱k. Then mëë ci Kuoth ɛ guic ɛ ɣöö to̱ nɛnɛ ɛn ɛmɛni tuɔɔk ɛ cu Gatduel cu wä ker ni̱n. Ci Gatduel wee jɛn ɛ go̱o̱r lɔcdɛ jɛ ɛ tämɛ. Ala deydä a wä kɛ SPLA-IO. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ bi na yieth kɛ ŋa kɛ wut mi cɔal i̱ Kiir Mayardit ba jɔc wi̱i̱ kɔam kɛ dɔw. Then cu go̱o̱r ɣöö to̱ nɛnɛ bɛ ŋu lɛl. Bɛ rɔɔdɛ mat thi̱n. So kɔrɛ ɛ wut mi cɔal i̱ Buay Rɔl Nyaŋ gua̱ndi̱t General Buay. Buay Rɔl Nyaŋ ci warɛgak kɛ ɣɔr cɛ wee to̱ nɛ tämɛ ɛ ca go̱r ɣöö to̱ nɛ kɔn yɛn ji̱ SPLA-IO banɛ ko̱r tɛɛr kɛɛl. But cɛ man rɔ kɛ SPLA-IO duŋ ɣöö ku ɛ joining. Then banɛ rɔɔdan mat banɛ wä kɛɛl kɛ ɣöö banɛ yieth kɛ wut mi cɔal i̱ Kiir Mayardit. Ɛn mi cu jɔɔc ɣöö to̱ nɛnɛ cu nɛy da̱ŋ jɔk ti pan da̱ŋ jɔk ti cu rɔ̱diɛn mat, cu rɔ̱diɛn mat kɛ IO. Ɛ ŋuandiɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Cirillo. Cirillo wut Equatoria. Mi ci jɔɔc ɣöö to̱ nɛnɛ cɛ yieth mëëdan cäŋ ni wecdiɛn kɛ 2023 mi an cɛ wä gɛ rɛy Equatoria ni. Cɛ wä nɛn ɛ gua̱a̱th ɛ dan ɣöö to̱ yieth ɣöö na kɛn. Cirillo puɔ̱nydɛ cɛ wee mi ca jɛ nɔ yɛn ji̱ SPLA-IO canɛ wä kɛɛl, canɛ move kɛɛl. Ɛn te Cirillo puɔthdɛ jakɛɛl kɛ nɛy ti da̱k kɛ wec cɔal i̱ Panyuma. Jakɛɛl kɛ rɔ gat i̱ kɔn ti tin da̱k kɛ Panyuma. Ɛn puɔthdɛ Cirillo. So cu Cirillo cu rɔɔdɛ mat kɛɛl kɛ ŋa, cu rɔ mat kɛɛl kɛ SPLA-IO. Kɛ ɣöö ba ŋu lɛl ba ko̱r tɛr ɛn te mi guic kɔn ɛn te ala Equatoria mi kɛɛliw gat ala Kuoth tëëkɛ mi cɛ guŋ la̱t mi kɛn kɔn ɛ ŋa̱c ala ni cual ji̱ Equatoria ni wala kueth ni kɛ kɛ ji̱ mi̱eth kɛ ji̱ mi̱eth. But ɛn te mi gat cikɛ luɔc ala ni ti ŋɛny ŋɛny ni ka̱n mi nɛn a cäŋ ni wut cual Nathaniel Oyet. Min ci duɔth ɛn te mi la honorable, la acting chairman kä Gat Macar. Mi ci wä guic i̱ jɛ ni rɛy ruacdɛ la guic i̱ la wun Nuäärä, la ruacɛ la wun Nuäärä. Ruacɛ bum la wä ŋäcɛ min lätdɛ kä ŋäcɛ min cɛ duɔth thi̱n kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ kä warɛgak ɛ ca gɔ̱r la constitution SPLA-IO ɛ jɛn jäl ɛ jɛn kɛ jɔk dɔm ɛ jɛn i̱ ciɛn ɛ woc kɛ ɣöö chairman ɛ ca rɛy mi ɛ i̱ kualɛ lɔ nyuur raar ɛ ɣöö bɛ ken yien cup rɛcɛ thilɛ jɛ bä dhil tuɔm ni rɛcɛ. Ɛ wut ɛmɔ dee yɛn ɛ kui̱c ɛ ɣöö blessing cäŋ ni min kua ka̱c ni diaal ka̱c ëë cɛ tëë nɛnɛ, ëë cɛ tëë nɛnɛ, wut dan cɛ bi ben wee thɛk ce̱tkɛ nɛy Nuäär tin ci ro̱o̱c rialikä ɣöö to̱ nɛnɛ lɛl kɛ wut rialikä wut yɛn ɛ blessing mi ci Kuoth rialikä ɣöö bɛ movement ɛmɛ bɛ succeed kɛ tetdɛ. Cu jɛ guic ba wut dan tëëkɛ blessing mi ci Kuoth lat kɛ ɣöö bɛ movement ɛmɛ bɛ succeed kɛ tetdɛ. Ɛ ji̱ Equatoria ɛn tämɛ ji̱ Equatoria ɛ jɛn ɛ guic yɛn wut cual i̱ Wɛlɛbɛ. Willy Wɛlɛbɛ. Mëë ruac pan kä jɛ mëë ba Panyuma mɛ kulɛ käp. Ɛ jɛn i̱ tuɔɔk nɛnɛ ɣän puɔ̱nydɛ Wɛlɛbɛ pekɛ kɛ mɛ bi na jɛ cup kä Jubɛ mɔ ba wut mi cual i̱ Kiir Mayar ba joc kä Jubɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn tuɔɔk nɛnɛ thɔl ca ja nak kɛ juɛlɛ. Thɔl ca dee mi näk juɛlɛ. La kɔn a nak ni wi̱dɛ kiɛ ba ŋuŋ ni wi̱dɛ. Bi juɛlɛ bɛ lɔ deŋ deŋ deŋ. Ɛ tämɛ ɛ gar SPLA ɛ ŋa̱t SSPDF mɛ kiɛ wut mi cɔal Kiir Mayar regime dɛn mɛnɛ. Cɛ näk kɛ thɔl. Ɛ kɔn ci go̱r ɣöö tuɔɔk nɛnɛ banɛ go̱r ɣöö tuɔɔk nɛnɛ gua̱a̱r kɛ diaal banɛ kɔn gɔr kɛ banɛ kɔn. Canɛ wä näk ni jɛ ni ŋuɛ̈ɛ̈dɛ ni kä Jubɛ puɔ̱nydɛ ɛ jɛn bi kulɛ tekɛ luaak lɔt ni kä jɛn bɛ tekɛ luɔt ɔ kä bɛ jɔc ɣöö ti diaal ti bi wiaa baŋ. So cɛ na nyɔk jiök tuɔɔk nɛ ɛn pek kɛ mɛ bi na ja cup kä Jubɛ mɔ mɛ cak na ja cup kä Jubɛ mɔ kua gua̱n jiäkni wala Kuoth pek jɔɔdɛ. Alɔ mi na cup kä Jubɛ. Oh my goodness. So ɛ jɛn ɛ pek kɛ mɛ bi na ja cup kä Jubɛ mɔ a kua gua̱n jiäkni jak na ja cup kä Jubɛ mɔ kɛ ɣöö ba Kiir joc pek jɔɔdɛ. Kua Kuoth bi na ja cup kä Jubɛ mɔ ni kɛ ɣöö ba Kiir joc pek jɔɔdɛ. Ɛ ram mɔ dee yɛn kui̱c ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ nhɔk gua̱a̱ ɣöö tuɔɔk nɛ movement ɛmɛ no matter what bɛ dhil cop ni kɛ bɛ nhɔk. So kä ti diaal ce̱tkɛ ti mi ci wä guic jɛ, mi ji̱ ram mi ŋot kɛ SPLA-IO, my friend, no, no, sorry, sorry, sorry. This is blessing movement. Mi ji̱ ram mi ŋot kɛ SPLA-IG, bi kuc jɛ support kä lar wä tuɔɔk nɛ, no, no, we are okay. You are not okay. Tëëkɛ someday ti you will be crying, bi wi̱i̱ a gɔaa bi ŋa̱c wä tuɔɔk nɛ yak ciök a diɔ̱k ɛ la Nuɛri jala. So wut mi cɔal i̱ wä lɛpɛ cɛ na jiök pek mi bi na ja cup ni ɔ kä Jubɛ. Kɛ ɣöö thɔl ca dee näk juɛlɛ ba lɛli ba yäp wi̱i̱dɛ. Bi jɔc ɣöö ci Kuoth cɛ nɛy ti cɛ kɛ nööŋ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛn gat Equatoria, täämɛ bi guic kɛ Equatoria kɛɛliw. Most of them cikɛ ben kɛ SPLA-IO kä tɛɛr kɛn ko̱r kɛɛl kɛ ŋa, kɛ SPLA-IO. Ɛ nyɔk Kuoth cɛ mec ti di̱t cɛ kɛ dɔn nööt. Mec tëë cɛ ka̱m na kä Pajut. Tëë ni gari a thi̱n bi ŋa̱cä ni yɛ gɔaa tëë mec bärɔw. Kɛ gari dɔ̱diɛn a thi̱n tëë mec bädäk. Kɛ gari dɔ̱diɛn a thi̱n tëë mec bäkɛl ti ci raan kɛ jek kä wa tëë kɛ mec ti ŋuan kä kɛn ti la̱ny kɛ mec kiɛn ti ci raan kɛ jek. But tëë kɛ mec ti Kuoth kɛ ka̱m na ti cɛ tɔ̱w mëë dal kɔn banɛ mec jek wä nith, banɛ dee jek wä nith. Ala dee tin ca jek kɛ tɛk ji̱ tɛɛr kɛn mec tin ca jek kɛ tämɛ ɛ cap kɔ. Which is ci Kuoth kɛ na ja käp kɛ mäc kä gua̱n tɛɛr. Yiëëthi kɛ dɔw kɛl gua̱n tɛɛr bi joc kɛ jɛ dɔw kɛl mɔ bi wä jek tëëkɛ kɛn däkdɛ kɛnɛ mäc kɛ diaal kɛ all that bi wä jek thi̱n. So ci wut mi cɔal i̱ Cirillo kä Equatoria kɛnɛ nɛɛkiɛn ci kɔn join, cɛ jɔɔc ɣöö cɛ jɔɔc inɛ. Ɛ nyɔk recently wut mi cɔal i̱ Aguer Makem. Wut mi cɔal i̱ Aguer Makem ɛ ram kɛl mi tekä mi cɔal i̱ ŋa̱t mi tekä Warrap, kä Warrap State. Gua̱a̱th wec ɛ lath wec thäl päni puɔ̱nydɛ. Ɛn wut ɛmɛ puɔ̱nydɛ ɛ dhol Gogrial. Ɛ dhol Gogrial puɔ̱nydɛ wut cɔal i̱ Mak, ŋa̱t ɛmɛni. Wut cɔal i̱ Aguer Makem ɛmɛni. Jɛn puɔ̱nydɛ pay SPLA-IO pay jɛ join. Ala an tämɛ mi ruac kɔn ɛ Gogrial puɔ̱nydɛ cɛ pɛn ti̱t kɛ SPLA-IO. Ɛ Gogrial kula wec thäl päni, Warrap kula wec thäl päni. Ɛ jɛn kulɛ liŋ kä wut mi cɔal i̱ Puɔl Naŋ Pan ŋäcɛ. Mëë ruacɛ cɛ wä tuɔɔk nɛnɛ ji̱ SPLA-IO cɛ moc kɛ ni̱n bärɔw. Ɛ jɛn wä tuɔɔk nɛnɛ bia rɔɔdun dhil woc thi̱n kä Northern Bor mɔni. Jɛn wä mi ken yɛ rɔɔdun woc thi̱n Northern Jonglei mɔ. Ɛ jɛn wä tuɔɔk nɛnɛ ni̱n bärɔw ti cä ka̱m biɛ. Yɛn a, yɛn ji̱ SPLA-IG ɛ. Thuɔ̱k kɛ jɛ riɛk ɛmɛ. Mi wee thuɔ̱k banɛ bɛ luɔ̱k ɛ Warrap. Ala Warrap ɛ jɛ gat cɔl i̱ Aguer Makem ɛmɛni ɛ jɛ lat kɛn mɔ bikɛ bɛ lo̱k thi̱n. Duŋni ɣöö duŋ Warrap mɔ thilɛ riɛk kɛ ni̱n da̱ŋ jɔk. Mi toc dec mi di̱i̱t mi kuäär mi di̱i̱t mi la kuäär wec toc ɛ dec. Toc ɛ ɣöö duŋ Warrap ɛ ni̱n da̱ŋ jɔk. Ma jɔc ɛ Warrap tëë ko̱r. SPLA-IO jɔc ɛ ɣöö toc ɛ tëë ko̱r ɛ Warrap. Kɛ ɣöö mi lar ɣöö toc ɛ nɛ ɛ mi nɛy ti te Warrap ti bäk moc kɛ 3 day kɛ rɔ̱diɛn. Ma jɔc ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nɛy ti kä Warrap ti kɛ ŋä ko̱r. Mi ci kɛn ya, mi ci kɛn thia̱a̱c yan, ya, ci kɛn rɔ̱diɛn jakä ɣöö te ɣöö bikɛ ja̱l kɛl kɛ SPLA-IO kɛ ɣöö ci system jɛ jiäk. Ala system ca hack already. Cu lɛ guic ɣöö system SSPDF i̱ ŋot ɛ kɛɛl. Right now ala system ti Kiir Mayar thi̱n ca hack, ca password ɛ ca to̱l for good. Thilɛ password mi ŋot in tämɛ right now. Mi ɛ system mi ji̱n ti kɛ system dɛ Kiir Mayar. Password ɛ ca hack. Ni dhɔriɛn ni thar cieŋ. Ni kä Warrap State ca hack puɔ̱nydɛ password ɛ Kiir Mayar. Ciɛ system mi lɛ ŋot kɛ everything, cɛ lɛ ŋot kɛ everything. But jɔc ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn tekɛ ŋäc kä ci kɛn tekɛ nɛn. Min nyuɔth ji̱ gɔaa ɛ ɣöö to̱ nɛnɛ mi ji̱n ku system Kiir Mayar support. My friend, ji̱n lɛp waŋdu. Lɛp waŋdu kɛ mi lɛ rɔɔd right now ɛn ɣöö kɛn ɛ ti mi cikɛ jɔc ɣöö to̱ nɛnɛ cikɛ SPLM-IO ci kɛn ɛ join kɛn gua̱th alliance da̱ŋ dhieec ɛ ti kiɛ opposition party da̱ŋ dhieec ɛ ti. Cikɛ SPLA-IO ci kɛn ɛ join. Kä bikɛ ben jal kɛɛl kɛ nɛy ti kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba nɛy ti ba kum nɛmɛ ba juɔc raar. Ala kɔn right now ci lɛ nyieyni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö cäŋ ni guaar ja̱a̱n kɛnɛ wuni ja̱a̱n tämɛ duäk kɛn kɔn ko̱r kä media right now. Ala ko̱r tɛɛr kɛn right now wut mi cɔal i̱ Dɛŋ Bol, Doctor Dɛŋ Bol. Cɛ ruac mi gɔaa lan mi wä run. Kɛ mëë cɛ wut mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱, wut mi cɔal i̱ Paul Nang cɛ ruac kɛ kui̱ kɛ ɣöö te nɛnɛ 1991 kɛnɛ 2013. I̱ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn wäk gua̱n tɛɛr wi̱c kɛ jɛ nɛmɛni. I̱ jɛn go̱o̱r ɣöö tëë mɔ bɛ nyɔk ɛ la̱t bo̱o̱r today, but duŋ ɣöö go̱o̱r kɔn ɛ banɛ moc kɛ pek kɛ 2026. Cɛ kulɛ wä jiök to nɛnɛ ji̱n Paul Nang ci Dɛŋ Bol jiök ji̱n Paul Nang mi kulɛ ni to dee moc kɛ pek ɔ. Ala lia̱a̱ Nuääri ci guic ɣöö lia̱a̱ mi bɛc bɛc ci guic ɣöö kɛ human being ni. Ɛ lia̱a̱ diɛn kuc guic ɣöö thilɛ jɛ luɔt. Cɛ wä Nuääri bɛ cakɛ näk nɛy ti 20,000 ti ca näk kä Jubɛ. Kä ruac ɛmɛ latdɛ puɔ̱ny jäŋkä wut jäŋkä latdɛ jɛ. Ɣöö Nuääri ca nɛy ti 20,000 ti cakɛ näk kä Jubɛ kɛ 2026. Ɛ lia̱a̱ diɛn mɔni ci guic ɣöö to nɛnɛ. I mean, ci 2026 kɛ 2013. Cɛ wee Nuääri mëë ca kä näk kä Jubɛ kɛ nɛy ti 20,000 ti ca näk kä Jubɛ. Guic i̱ lia̱a̱ diɛn ɣöö thilɛ jɛ luɔt. Ɛ nyɔk gaat tin bök rɛy Nuäärä. Jäl kɛnɛ mam mam. Kä bök ɛ gaat kɛ chemical weapon nakä kɛn i̱ ciaŋ kä bök kɛ riam nhiali. Ɛ lia̱a̱ diɛn ɛmɔ ci guic ɣöö lia̱a̱ mi di̱i̱t bä tëëkɛ luɔt. But ruacdan ni ɣöö kɔn ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɣöö system ca password ɣä kɛ ɣöö ca password system kä ɣä. Ɛŋa mi bi cieŋ ɣɔn ri system kä mi tekɛ virus? Kä system cɛ wä virus already. So ji̱n na min bi lat ɣöö te bä jal kɛɛl kɛ Kiir Mayar, ɛ Kiir Mayar ɛ wut mi ga wut la jäl gar cäk kɛ gat mi tɔn mi go̱r jal. Di lo̱ jal kɔɔr ɛ gar kä ca system password kä puɔn kä dɛ ca ɣä. Ɛ tëëkɛ virus kɛn tääk kɛn kɔn la antivirus di banɛ wec clean. Ku ŋäc ɣöö IO ɛ antivirus, SPLA-IO ɛ antivirus kä system Kiir mi banɛ wä clean jɛ wec kɛ ɣöö ba virus in la Kiir Mayar in ca jek kä system ba wä deliver ba wä woc rɛy wec. Bi antivirus in jadid mɛ mɛ ku wec rial kä mɛ bɛ ba lɛ wä install kɛ software bi jadid ka rɛy wec. Ɛ kɛn kɔn la software mi jadid tɔ jɛn kɔn kɛ antivirus mi banɛ wec banɛ wä lɛl banɛ wä clean. So ji̱n na min bi kulɛ duɔth jɔk ni ti kɛn pa̱ny kɛn kɛ ally ni ti ci ro̱o̱diɛn rial kä kɛ ɣöö bikɛ kɔn jɔɔc kɛ ɣöö ba ko̱r tɛr kɛɛl kɛ ɣöö ba nɛy tin cam kɛ wec ti la group of people ti ci ro̱o̱diɛn unite kɛɛl ti ci ro̱o̱diɛn mac kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö bikɛ jiɛɛn wuɔ̱n ni kɔm ni ba kä woc bi wec bɛ tekɛ nɛy ti ba rial kä ti bi wä rɛy wec bi ram a lät kɛ lɔcdɛ bi ram a lät kɛ latdɛ ba lät ti go̱o̱l ba kɛ create. Kä kɔn nɛy ti ŋuan ti ci gɔ̱a̱r, nɛy ti ŋuan kɛn kɛ gɔ̱a̱r rɛydan cikɛ thuɔ̱k kɛ degree, master, PhD, but cieŋ kɛn ɛ lɔp lɔp jɔk wec. Tɛmɛ la liŋ rɔ tömɛ thilɛ mi ci Uganda, thilɛ mi ci Ethiopia, thilɛ mi ci Kenya, thilɛ mi ci Rwanda. Kɛn wi̱i̱ tɔ̱ mi cakɛ la̱t ji̱kiɛn kä cakɛ jakä gɔw. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ji̱kiɛn cikɛ mal nhɔk kä ci kɛn ɛ go̱r ɣöö tɔ̱ bikɛ cieŋ ɛ gɔaa. Kä tëëkɛ ram mi la jɛ ɣöö tɔ̱ wec ɛ ben nyin kɛ cam jiɛɛdä ram kɛl ɛmɔ di̱t wun nhɔk ni ɣöö bi ja̱l kɛl kɛ jɛ ŋu ci lɛ go̱r ɣöö wec ɛ rɛ gɔaa. La riŋ i̱ te wakä Dubai. Hey, wakä wi̱c mɛ ni nɛnɛ kɛ ɣöö guayɛ. Why ci bi go̱r ɣöö South Sudan puɔ̱nydɛ ba rial kä kä ba lat mi tëëk ram mi lo̱k lat wec a wuɔc kɛ rɛy wec. Wut mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱, wut mi cɔal i̱ Paul Malong. Paul Malong ɛ ram kɛl mi ci kac raar kä kumɛ Kiir. So Paul Malong ɛ dhol Aweil kä Töc. Jɛn puɔ̱nydɛ right now mi ruac kɔn ni cɛ ji̱ Aweil cɛ kɛ jiök silent. Ji̱ Aweil diaal ci gaatkiɛn tin te raar tin te kä Western world ci gaatkiɛn jiök silent. Cäŋ nɛ tëë gaat in ŋuan la ruac thi̱n kä Aweil kä Abyei kɛ kɛn rɛy Jubɛ ti la dhɔl ja̱a̱nɛ. Ti lo̱k kɛ ko̱r puɔ̱nyniɛn ni kɛ lo̱k kɛ lo̱k. Mɛ pan kä ji̱ ci na mɛ pan thiaŋ wa̱a̱t mɛ ci na rɔ̱ in kual thi̱n ɛn rɛy Buɔr mɛ. Tëë gat ti 40 ti dhɔl Aweil ti kɛn to̱n ɛn ɛ ji̱ lɛl ŋa̱t cik rɔ̱diɛn kual. Kɛn wänä kɛn co̱o̱ni cik rɔ̱diɛn kual wä kɛn mi thuk kɛ rɔ̱diɛn kuël dee dee ni ya nööŋ kä ŋa̱t. Tin ca nööŋ kä ŋa̱t. Tin ca nööŋ kä mɛ cual ŋa̱t mi tin ya nööŋ Buɔr wä kɛn mi thuk kɛ rɔ̱diɛn kuël kɛ ɣöö ci kɛn ko̱r nhɔk. Ala ji̱ Aweil cakɛ jiök biɛtdɛ cɛ ci nɛ go̱r ɣöö tëë gat Aweil bi lɛ li̱w kɛ tam bä kɛ gaŋ wun yal Kiir Mayar. Kɛ ɣöö Kiir already cɛ na naŋ kä level mi ci rɔɔdɛ lut, cɛ na naŋ kä level mi jɔc ɣöö to̱n ɛnɛ, li̱w gaat tet kɛ dɛ kä cɛ na liŋ. So tëëkɛ level dɔ̱diɛn mi cɛ jɔc ɣöö to̱n ci Kiir na naŋ thi̱n. Kɛn ɛ di ce̱tkɛ ti cakɛ jiök to̱n ɛnɛ yɛn pa̱nykun a biɛtdɛ yɛn ji̱ Aweil. Cuarɛ wä ko̱o̱th thilɛ ko̱o̱r bi tɛɛr yɛn ɛ. Ɛn tämɛ ji̱ Aweil cikɛ biɛt. Ɛn tämɛ Kiir ɛn tämɛ cɛ wä na wä käp. Käp ɛn a rɛy Jubɛ amäni yɛn ɛ te Jubɛ tɔ̱n cua jɛ li̱c cath cath. Cä kɛ ji̱ raan na i̱ ɣöö ba ji̱ ka̱p ko̱o̱r mi lo̱k lɔc ɛ bɛ waŋ nyam cɔl Atɔŋ Athɛn. Mi ji̱ raan na i̱ ɣöö bä mi tekä Jubɛ, my friend, cua jɛ li̱c cath cath. Kiir ɛn tämɛ ca wath kɛ ka̱m na kä Jubɛ. Käpɛ naath kä state ni, käpɛ naath gua̱th ni diaal. Ɛmi wa i̱ jek rɔ Kuɔth ba i̱ käp ba i̱ naŋ ko̱r. I̱ wi̱i̱ a i̱ ɣöö wi̱i̱ dua̱ny mac walɛ ji̱n ɛ raan a i̱ ɣöö. You need to just ask yourself. Tɔ̱ rɔɔdu kiɛ ba rɔɔdu kä Jubɛ wee rɛy Jubɛ. Kä riet ti ma latdɛ kɛ yɛ, latdɛ kɛ exactly kɛ ɣöö ni ti ŋuan kɛn kä Nuäärä. Ti ni la lat ɛ kɔn ji̱ IG, kɔn ji̱ IG mɛ ram mi thil mi cam kä IG. Gari ci na ku dɔ̱ŋ. Walɛ nyɔth ɛ wi̱du. Deri system mi thil mi ku jek rɛydɛ, deri support. Thil gat guul mi a mär kuany thi̱n la kuäärɛ ji̱n nhɔk ɛ IG. Thil dɔ̱muɔɔr kiɛ wadu mi ca mär kuany thi̱n la kuäärɛ ji̱n nhɔk ɛ IG ci yɔ̱ŋ. Raan cia kua̱r support ni mi nhɔk gi̱ cäŋ ni dhɔrun dɔ̱ŋ thil ni ti a mär kuany thi̱n. Ɛŋu ci lɛ go̱r ɔ system ji̱ di̱t mɛ a luɛl wä rɛy wec. So mi wä rɛy wec tëëk ti ba la̱t. Ti ti ci na rɔɔd in bi pa̱r wec thi̱n, my friend, let me tell you this one. Tëëk ti ci na rɔɔd in bi pa̱r wec thi̱n. Kɛ ɣöö mi jɔɔc ɛ wä to̱n ɛ tëëk mi tɛr kɛ kä nɛn kɛ nɛy diaal kä guiy waŋ nɛn diaal jɛ. Kä ji̱n bi bi lat ɛ wä to̱n ɛn ɛ cien te thi̱n, cien te thi̱n. Kä run bɛ succeed nɔmɔ. You don't think that ɣöö run puɔ̱nydu ba ji̱ wä duec ɛ kɛ nɛy ti ce̱tkɛ ta̱k kɛ politics. Ba dhɔrun ba gol inɛ ba wee ji̱ dhuaar ti mëëdan ci kɛn a lo̱k ɣöö tɔ bikɛ movement support. So right now cɛ gɔaa wä to̱n ɛn ɛ ba kam nɛmɛ thilɛ baŋ di ba kam kɛ. Nɛmɛ ni la ti la guic kɛ nan. Kɛ ti la guic kɛ nan ni ti̱ti̱. La SPLA-IO lo̱ŋ ni ti ŋuan ni jɛ kä right now ɛ jɛn bi ben nɔ ni la ɣöö jɛn puɔ̱ny ni bɛ wi̱c ɛmɛ bɛ clean bɛ jakä gɔaa. La IG ca system ca ɣɔ̱k kɛ ɣöö ca ɣɔ̱k. Cɛ wä virus. Ɛn virus cɛ wä thi̱n ɛ kɛn kɔn la antivirus kɔn ji̱ SPLA-IO. We are antivirus of the SPLA-IG kiɛ South Sudan. As SPLA-IO. Mi banɛ virus in te kä South Sudan, banɛ clean. Banɛ defeat for good bɛ jiɛ rɛy wec. So ba new system ba install rɛy wec. Ce̱tkɛ computer la tëëkɛ new system mi la go̱o̱r kä duŋ ba install rɛy computer, mi ci computer, mi ci system wän ŋa̱t mi software in te rɛydɛ, mi ci hang. Ŋäcni ti la IT ni jɛ, ala system kiɛ software computer mi cɛ haŋ, la new software la ja install rɛy ŋukɛ, rɛy computer kä kɛ ɣöö computer bɛ lät kɛ new version. So you are the one. Ɛn tämɛ ci wä guic ɣöö to̱n ɛ nanɛ, nɛmɛ cä tekɛ wum kɛnɛ thok. Cä tekɛ wum kɛnɛ thok, la̱tdɛ jɛ lɔcdu kɛ ɣöö run mi wa ji̱ ba i̱ run, ŋa̱ckɛ naath te one by one, ŋa̱ckɛ naath one by one. Run mi wä jɔɔc ɣöö to̱n ɛnɛ wä system ɛ wee succeed. Ci wä guic ɣöö to̱n ɛ run puɔ̱ny ɣöö tëëk mi bi jek. Bi wä lim ni ɣal kɛ rin. Tëëk ni ti ŋuan kɛn ti ŋa̱ckɛ one by one. La naath ɛ guɔl kɛ, ba wä nɛ team ëëdan kɛn kɛ naath luäk kɛ support, kɛn kɛ na support. Ɛ sin dhɔr mɛ kɛn na support mɛ dan. That is the reason why jiök yɛ bi wä na kä Jubɛ, a jɔc bä bɛ tekɛ gat ji̱ kɛny ti bi wä kä Jubɛ kɛ na kɛɛl. Kɛ run cɛ bi a kueth. Ba wä to ɛ ji̱ kɛny mɛ dan to nɛ nɛ mɛ kap kä Jubɛ to nɛ cikɛn ti thin, no. Go̱r wä to nɛ bɛ tekɛ gat bi jɔc wä to bi wä jɔc ri SPLA-IO ti bi jal kɛɛl kɛ nath. Ti bi jɔc bi jal kɛɛl kɛ ally ni tɔkiɛn ce̱tkɛ opposition party ni tɔkiɛn ti jäl kɛɛl kɛ nath. Ma lät kɛn mi nɛn kɛn kɛn opposition party ni ti. Yes. Yeah, thank you, brother Isaiah. Isaiah. So kɛn opposition party ti cä nyuɔth yɛ ti nɛy da̱ŋ gua̱th da̱ŋ dhieec ti. Nɛy kɛn jɛ ɣöö te ɣöö tëëk mi bi rɔɔdɛ rɔ la̱t rɛy wec. Kɛ ɣöö run cä wä rɔɔdɛ la̱t nɔmɔ pa̱nykiɛn bikɛ gɔɔydiɛn in cik rɔ̱diɛn mat kɛ SPLA-IO kɛ jɛ, bi kɛn wä jek rɛy wec. Kɛ ɣöö raan mi mat rɔɔdu jɛ la tëëk ti bia tha̱ny. Ŋak, tämɛ ji̱n te ɣöö bi kɔn ja̱l kɛl, bi kɔn ja̱l kɛl i̱di. Ɛn ciɛn jal kɛ rɛy juac ni ŋuan. Okay, mi ciɛ jal rɛy juac ni ŋuan ban jal di. Ɛ ciɛn jal rɛy juac ni dit. Ɛ kɛ nɛmɛ ni ca, okay, thilɛ riɛk bɛ ca rɔ̱dan moc kɛ mi bi pa̱a̱r kɛ kɔn. Kui̱du kɛnɛ kui̱du ca lɛ pa̱a̱r. Okay, kä ca jɛn bi yɛn jal kulɛ mat kɛɛl bia rɔ kulɛ liŋ. But ɛn ɣöö jäl kɛn kɛl na tëëk ti ci kɛn kɛ mat kɛɛl kɛ ji̱ SPLA-IO ti bi jɔɔc ɣöö ti ni run wä na cop rɛy wec kä ci wec ɛ kap. Ce̱tkɛn tämɛ a ji̱ South Sudan diaal lɔcdiɛn nyɛ töl kä ɣöö ti ni, of course, wun mi jal kä Kiir a kuc jiɛn wi̱i̱ kuam, of course, cɛ na ŋɔ̱ŋ. Cieŋ na cäŋ ni ɛ pa̱nykiɛn ni tin jɔɔc ɣöö ti ni te rɛy kuäärä rɛy South Sudan right now ti la kua̱r. Thilɛ mi jek kɛnɛ. I don't know, yiëë jiäk ci wi̱i̱ nath yɔ̱ŋɔni. Nhɔakɛ wut mi thilɛ mi cam kä jɛ, li̱w na kɛ buɔth, kä yɛn kɛ yɛn kua̱r, kä ŋot cu yɛn. Ɛn nɔmɔ ɛn tämɛ dee kula min gɔaa diɛn, min gɔaa dee kula min gɔaa diɛn. That is why dee luɔk Kuɔth kɔn kɛ ko̱r. But to be honest, like, IO succeed already. Cu kui̱ni IO ɛ wal. IO ɛn tämɛ cɛ rɔɔdɛ mat kɛ gaat wec ti gööl ti ŋuan kɛn cäŋ ni ɛn tämɛ rɛy ja̱a̱n, rɛy ja̱a̱n kä rɔaadɛ, rɛy ja̱a̱n kä rɔaadɛ. Ci kɛn ɛ nhɔk for good. That is why nyam cɔal a tɔŋ Asen cɛ na jiök cäŋ ɛ dan yɛn ja̱a̱ŋ ŋa̱c ɛ min dual kɛ yɛ la yɛn wee tuɔn nɛ wun Nuäär kä mi wä ben wi̱i̱ kɔm run kɛn Macar. Tuɔn nɛ ba. Ba ŋa̱t lɛl i̱ ba ja̱a̱ŋ ba kɛ ba revenge la̱t. No. Cɛ wee kä Nuäär dhaadu ŋu cikɛ revenge la̱t dɔ̱r mi lät kɛ revenge kä cä yɛn ciaŋ näk ni wal system dhaadu jɛ jiääk kɛ puɔ̱nydɛ a tɔ̱ŋ. Yɛ a wi̱l jɛn la̱t ɛ ruac ɛmɔ. But gua̱ni Gat Macar ɛlɔ̱ŋ kä Nuäär rɔ̱diɛn. Gat Macar mi cɛ ben wi̱i̱ kɔam thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee revenge la̱t kɛ jɛ. Go̱o̱r ni wec tekɛ mal wec wä gɔaa wec na jäl a gɔaa, simple like that. Then mi ci Nuäär rɔ̱diɛn wä ben run sometime derɛ tuɔk wä tuɔk nɛnɛ derɛ revenge la̱t, but gua̱ni Gat Macar ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ kɛ kuɔr gua̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Wä mi cɛ ben gua̱n di̱t dan thilɛ revenge mi derɛ la̱t. Derɛ ca go̱r wä te wec a wä kä kɛl a wä kä system bi gaat tin kä gaat Junub Sudan tin jäl a gɔɔp jɛ wec ci na rɔ̱diɛn bar wi̱i̱ni ji̱ tɛ ji̱ thiek kädiɛn. Wä ram a cieŋ a la jɔr. Wa ji̱ guic la ram mi thil luɔt ci ja guic i̱ ɣöö te raan mi ci wecdun da̱k. Kä jɔc ɛ kuäärun thilɛ jɛ luɔt la thilɛ ji̱ luɔt ŋuc ce̱tkɛ mëëdan mëë bɛ ku bɛ ruac kɛ ro̱l buny buath ɛmɛ wun mi jɔal ɛ Gat Mayar Kiir. Kä Abai. Ruacdɛ mëëdan ɛ tämɛ mi ci ja̱l kä ci rot cɔl i̱ ji̱ raan South Sudan. Ca dual kɛ ni ji̱ ca wä lat ca wä naŋ ni TikTok mëë cɛ inani. Gaar dee yɛn kui̱ ɣöö kuäär mɔ cɛ jakä pel ŋui̱. Wä kɛ ruac ni kɛ thok cɛydan kɛ kui̱ kiɛɛr la to̱n nɛnɛ cɛydan ni kui̱ thok wa̱i̱ ni ŋui̱. Kä South Sudan ruac na kuäär ca riet ti ro kä kuäär South Sudan ni kɛ kuoth thok wa̱i̱ ni kui̱ jɔn ni kä ji̱ South Sudan ni to̱n nɛnɛ thok diɛ ni thok wa̱i̱ ni wä kɛ ruac thok diɛ. Very bad. Ku piny mi lar kɛ jɛ tuɔrɛ ci South Sudan ruac kɛ thok wa̱i̱ ni ca ruac mi gɔaa lat wut mi cɔal i̱ Gukuɔny. Gukuɔny jɛ wee tuɔrɛ nɛ national language ci ba duŋ Nuɛrɛ. Thok Nuɛrɛ jɛ la national language. Gar kɛn jur ti mi luäk kɛn kɔn kɛ tɛɛr köör kɛ dup ti lat kɛn nyin kɔn kɛ kɛ. Kä kɛn kɔn ni cop kä tɔ̱tɔ̱. Dee kɔn kui̱c bä kä dee kɔn lo̱k ɣöö tuɔrɛ nɛ kɔn Nuɛrɛ tin jɔc ɣöö cuŋ kɛl kɛ kiɛt ba rɔɔdan woc kɔn kiɛt. Kɛ ɣöö ca kɔn kam nhial kä ca kɔn nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö gɔw kɔn. Te wun mi cɔal i̱ Kuny cɛ position cɛ rialikä position min bɛ jek kä IO cɛ rialikä already. Ɛn te mɛ Kuny diɛ jɛ cieŋ jani wä ji̱ la president di yɛ go̱r kɔm. Puɔ̱ny Kuny. Kɛ Kuny di ni cop thi̱n na̱a̱t cäŋ ni gaat Nuäär kɛn kɛ cop thi̱n. Kuny te cäŋ jani wä la president diɛ wä di yɛ jiök ɛ ma bi moc kɛ position. Wun cɔal i̱ Dɛŋ Bol bä. So tëë gat jur ti ci rɔɔdiɛn rialikä kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dan. Cäŋ ni min kɛnɛ jɔɔc ɣöö kɔn pa̱ny kɔn. Sorry, tëë kɛ message mi bum mi ca jak kɔn. Sorry, tëë kɛ WhatsApp, tëë kɛ message ca jak kɛ WhatsApp. Ba lɔ jek yɔ. Kɛn di lat kɔn ni. Then mi jɔcɛ wä tëëkɛ gat yuri ti cuŋ kɛɛl kɛ kɔn kä ja lar kɛn ɛ ti wä Nuɛri kɛ wä kɛ lɛ ruec, Nuɛri kɛ lɛ ruec, kɛ lɛ ruec. Ji̱n gat Nuɛri mi lar wä ti wä ci Nuɛri bi ruec tɔni. Run ca riɛk kɔm mɛ bi enjoy bä. Bi lɔcdu tɛth kä jɛ. Ko̱mu ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la nhɔak ɛlɔ̱ŋ ɛ thok. Thok ɛ ɣöö bi na ruac kɛ thokdun, bi na ruac kɛ thokdun ɛ very important. Then mi ca lar ɛ gat jur kä ɣöö to̱n ɛn ɛ gat thokdun yɛ Nuɛri gat na ruac kɛ yɛ kä South Sudan. Ɛ gat jur kä nɔmɔ tämɛ di yɛ guic di. Ram mɔ te kɛn ji̱ ka̱m, kɛn ji̱ ka̱m lɔcdu min lɔk lɔcdu jɛ lɔŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ min buk mɛ lɔŋ rɛy tëëk a thok. Mi ca ji̱ jiök thokdun na ruac kɛ jɛ mäni ji̱n puɔ̱nydu dee lɔcdu kum tɛth kɛ pem ni. Ɛ wä kuɔny ɛn tämɛ diɛw jɛ di yɛ moc kɛ position. Mi ji̱ president mi ci ben ɛn di yɛ moc kɛ position di yɛ moc. Gat kɛl wä de, he will be the secretary of information. Isaiah, yes. A wä thok moc kɛ position kɔ a wa secretary of information. You know, kiɛ dɔ̱ŋ luny ni ruac cä lat, okay, kan liŋ gɔaa. Then ɛ mi nyuɔth ɣöö to̱n ɛnɛ nyuɔth yɛ ɣöö yɛn nɛy tin jɔɔc ɣöö to̱n ɛnɛ lo̱k cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ IO right now. Cu jɛ guic ɣöö tëëkɛ secure position tomorrow mi bi jäk. Kiɛ mi wä wec wee jɔɔc ɣöö wee cuɔ̱ŋ kiɛ bɛ gɔaa run. Cu mi gɔaa guic bi kui̱du kɛ ɣöö already ci na ci kɔ kɔ. So yɛn nɛy ti jɔɔc tɔ̱ni tämɛ gaat ja̱a̱ni te wä kɛn mi ku cun kɛ rɔ̱diɛn kɔr wut mi cɔal i̱ Kiir. Gaat ja̱a̱ni wä kɛn mi jiɛn kɛn kä Kiir, wä kɛn mi jiɛn kɛn, wä kɛn mi jiɛn kɛn. One by one jiɛn kɛn right now, right now jiɛn kɛn. Jiɛn kɛn. Jɛn kulɛ guic gat cɔal ni nɛn Aguer, Aguer Makɛm. Mɛ pay rɔɔdɛ du, mɛ pay rɔɔdɛ dɛr kä kɛ nɛ kiɛn kä Töny. Kä Warrap State. Pay jiɛn ni jɛ recently jɛn pay Mayɔt cäŋ ŋän dan kä Warrap. Cɛ lar wi kumɛ Kiir ca lo̱k cɛ ben cuɔ̱ŋ ɛ IO cɛ ben cɛ cuɔ̱ŋ ɛ la ran IO already. Kɛ Kiir thilɛ mi lät ɛ lät na. Kiir mi kualɛ lo̱k ɛ gaat kiɛn ti la gaat dhɔaar in ɛ cɛk. Ji̱n gat dhɔaar ti ni kui̱ ŋa̱t ɛmɛ ni kui̱ cieŋ ni ro̱l dɔ̱diɛn. Ci dee lɛ ca̱r bä. But message mɛ dee go̱r ɣöö te dee ka̱m yɛ yɛn ciɛ manä dan ni dɔ̱k. Ɛ ca lar ni te ɣöö dee ruac kɛ kui̱ gan jɛ mɛ tiɛw kɛnɛ bul. Wuni la wi̱c Ɛ very important. Kä do̱r ɛ kɛl mi di̱i̱t mi leny ti diaal. So kɔn ci kɔn lo̱ŋ ni ja̱a̱ŋ, current ci kɔn lo̱ŋ ni ja̱a̱ŋ ɣöö to̱rɛ dee ja̱a̱ŋ ruec, but lo̱k kɔn ni system mi jiäk mi ci na yak kɛ pek mi bär kä thilɛ solution. Kɛ ɣöö cäŋ ni mal 2018 ɛ jɛn däk ɛmɔ wut mi cɔal i̱ Kiir Mayar. So mi ji̱n gat wut, mi ji̱n gat Bul kä wut mi cɔal, mi ji̱n Bol. Ala Bul ci wutdiɛn diaal gat dee diak kä rɔɔdɛ. Wutdiɛn i̱ lar ɣöö ɣän Nuäär mi thuɔ̱k cɛ diaal gat dee diak kä rɔɔdɛ. Diɛw cɛ gat Bul ti ca dap bɔ. Ci gat Bul ti bum kä ŋäc ɣöö to̱n ɛnɛ dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛ dhɔl Nuäärä kɛɛl. Wut mi cɔal i̱ gat dee diak cɛ diaal jɛn la wut Bul kä rɔɔdɛ mɔ mi la wut Bul mi ca dap bɔ la lɔc Nuäärä kä rɔɔdɛ. Tämɛ ni ko̱r baba ni tɛrɛ ni Bor tämɛ gatdun jɛn bo̱o̱th ko̱r jɛn tekɛ operation. So cia dee car thi̱n garɛ. Of course ŋa̱c ɛ tëë gat Bul ti go̱o̱l ti ŋuan ɛ kɛn ti ŋɛny. Duŋni ɣöö ci ko̱k, ci ciötdun cɛ ko̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ kɛ kui̱ ɣöö kui̱ yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wut mi cɔal i̱ Kiir Mayar, ciötdun yɛn gat Bul cɛ ko̱k ɛlɔ̱ŋ. Gat wutdun cɛ diaal wut mi cɔal i̱ gat dee diak kä ruaadɛ gat i̱ jɛ dee lɔcdɛ dee lɔc Nuäärä dee lat cäŋ ni riet kɛ dee kɔn cikɛ ni dee jakä puc riet i̱ la latdɛ. Ɛn gat dee diakä. Kä lar jɛ tuun ɛn ɛ wecdun mɛ gat. Yɛn Bul. So dee gat dee wec ɛ cär kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɛ nyɔk yɛn ji̱ ben tiɛw ti ŋuan, special ji̱ Dɔk bɔ Dɔk. Dɔk jɛ dhɔr dap wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar thi̱n. Ɛ tëë gat kɛl ni nɛn mi da̱a̱n tuun ɛn ɛ kɛ ɣöö dap Riɛk Macar cɛ poth. I̱ kɛ ɣöö dap Riɛk Macar kä Dɔk cɛ dee nyuɔ̱th ɣöö tuun ɛn ɛ dee cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Riɛk Macar. So ŋu car mɔ? Mi nɛn jɛ ɣöö ti dɔ̱ŋ mi dap kɛ kɛ riɛm dɔaarun tëë kɛ duel yieenkä ci wut mi dɔ̱diɛn kui̱ wec cɛ wä käp cɛ wä la̱th duel yieenkä. Kä lar jɛ ɣöö tuun ɛnɛ ëë ba lät kä mi dɔ̱diɛn. Kä jiök ji̱ tuun ɛnɛ ber kɔɔr ji̱n däman ɛmɛ i̱ can dɔ̱ŋ mɛ kulɛ wä näk kɛn mɛni ji̱n ci dee car dee a kui̱ ŋuan wal dee a ŋäc ŋuan. Especially yɛn gat Dɔk. Tin pay kac raar pan kɛ recently ti lar wä tuun ɛnɛ mec ti 80 kiɛ mec ti something like that. Ciakɛ nöŋ jɔr kiɛ ciakɛ nöŋ wut mi cɔal i̱ Kiir kɛ wä bɛ thil bɛ Riɛk Macar kulɛ wä näk kɛ jɛ. Cia dee car thi̱n bä ruac ɛmɛ. Ti ti kɛ ti ba lat kä bikɛ tuɔɔk thilɛ mi bɛ la kac thi̱n. Kɛ history ti ba gɔ̱r. Ɛn ta̱a̱ gɔ̱r kä ti muɔ̱ny muɔ̱ny ja̱ thi̱n ɛ gua̱a̱mɛ. But ba kä ma̱a̱t kɛ ti a thi̱n. So kɛn history ti ba ŋa̱c ɣöö to̱n ɛnɛ ɛ ŋa̱a̱ndiɛn ɛ min ci rɔɔdɛ rial kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ naath kä bɛ naath luäk ɛ ko̱r kä bɛ min dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ luɔt dee rɛ luäk dee rɛ luäk naath. Dɔ̱ŋ ŋɔɔr kä guurun kä gatdun mi jɔc ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jiɛn cieŋ ɣän jɛ la ruac dääk kä yɔ. La yɛn a lar ɣöö i̱ Nuɛri mi ca ruac mi lat ɛ dääk in na. No, ci dääk mi tëëk ram kɛl mi ci jɔc ɣöö ci mi jiɛk lat. Ba nyuɔ̱th mi jiɛk cɛ lat. Tëë gaat Dɔk ti gɔw bä ti jɔc ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ kum nɛmɛ kɛ movement nɛmɛ ti ŋäc ɣöö tuun ɛnɛ mi la̱t kɛ wun mi cɔal i̱ Kiir jiɛk. But tëë gaat Dɔk ti jiäk bä cä ni kɛ gaat Nuɛri ti kɔ̱kiɛn ti jiäk bä. Ti jɔc ɣöö tuun ɛnɛ kukɛn movement nɛmɛ kukɛn ɛ lɛl. But exactly yɛn gaat Dɔk tëë ci kac raar cäŋ ëëdan tëë jɔc ɣöö jiɛn rɛy lɛl gaat cä gɔaa ruac ɛmɔ. Car wut mi cɔal Riɛk Macar te rɛy gua̱th mi tääm mi ca näk wän di̱t ca näk. Ciɛ buar mi di̱i̱t i̱ ɣöö nak ram mi la waŋdun yɛn do̱r ɛmɔ. Mi la kuäärun mi ŋäc yɛn ɛ te nhiamdun ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la gaŋ ɛ gatdiɛn mi ci kɛn nööŋ nhial. Min kua̱r la gaŋ ɛ ji̱ dhɔaariɛn kä la ja lar kɛ ɣöö te nɛn ɛ gat ɛmɛ jɛn puɔ̱ny a te kɛɛl kɛ naath. Mi cɛ jɔc ɣöö ca kuäär ca nööŋ, ca kuäär ca nööŋ. La ya go̱r kɛ gaat ti gɔw rɛy dhɔaar ɛmɔ ti bi te rua̱a̱n ni kɛ. Ba gaat nyiman nööŋ kɛnɛ gaat ti thuɔ̱k ti ŋäc kɛ ɣöö dee raan ti di di. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn tëëkɛ lua̱ŋ ti̱t kä kuäärä, but dhɔran kɔn Nuääri ci kɔn kuäär ci kɔn ɛ tit. Ɛn ɣöö raan mi cɛ ben rɛy dhɔaar ɛmɔ la yɛn a tit. Ci yɛn gaŋ ni puɔ̱nydɛ, but gaŋ yɛn ni buar mi bi tuɔɔk kä ɣöö ba lat ɣöö to̱n ɛnɛ, ɛ yio̱o̱k kuääriɛn mëëdan to̱n ɛnɛ, ca wä näk wi̱i̱ kɔam. Ɛ kuääriɛn mëëdan to̱n ɛnɛ, ca wä lɛl nɛnɛ, gatdiɛn ëëdan. Ɛ jɛn ɛmɔ la yɛn a gaŋ kɛnɛ ɣöö to̱n ɛnɛ, ala kuäär jɛn puɔ̱nydɛ, ɛ riet blessing kä kiɛ riet puthkä, mi ca la rɛy puɔ̱ny ram ɛmɔ. That is why la lar kɛ ɣöö kuäär a ca näk dee wec mi a kuäär näk thi̱n, la ri lia̱a̱ rɔ la rɔ da continuous. Kä cɛ rɔ da luɔt ɛ kɛ ɣöö mi ca yɔl kɛ thok nɛɛni diaal, ca la puɔ̱ny ram ɛmɔ. Very important. So yɛn gaat Dɔk dee yɛn car lɔ̱ŋ ɣöö to̱n ɛnɛ mi ti wut mi di̱i̱t tëëk thiec yɛn kä gatdun mi la gat cieŋdun mi la gat dhɔaarun mi dap kɛ riɛmdɛ riɛm dhɔaarun kä ca lap ɛ yäŋ ni dhɔaarun. Ca kulɛ wä yiɛn ɛ gat mi jɛn i̱ bum i̱ kɛ ɣöö cɛ kuäär bä jek. I̱ to̱n ɛnɛ ba yiɛn gat kɛn mi̱th ɛ tɔ̱ dee kɛn cuɔm mi nu gat ɛ cäŋ lɛl yɛl ɛ dee kɔɔr Riɛk Macar kɔɔr wun yal thäl bä kiɛ dee kɛn cuɔm mi mi̱th ɛ tɔ̱. Kä liɛth mɛ jɛ liɛth dhɔaarun ɔ ɛn liɛth kuan naar ɛ yak ɛ dee wi̱c. Ca dee car wä to̱n nɛnɛ gatdun nɛmɛ i̱ run puɔ̱nydɛ mi wee bä raar bɛ kulɛ cie bia wä jal kɔn Riɛk Macar to̱n nɛnɛ kɛ kɔn gat cie man rikä kiɛ bɛ jɔɔc wä to̱n nɛnɛ bia ŋuɔ car thi̱n ruac. Wuni wi̱c Nuäärä ala jur diaal ɛn tämɛ jɔɔc wä to̱n nɛnɛ nhɔk kɛ Nuääri cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri kɛ ko̱r mɛ. But Nuääri kɛn thɛɛr tɔ right now kɛn cu rɔ̱diɛn tɔ̱ni. A liŋ ɣöö cɛ kac raar kɔn Riɛk Macar, lo̱k Riɛk Macar, cɛ kac raar kɔn Riɛk Macar. Ɛ movement ɛmɛ ci movement Riɛk Macar kä ruaadɛ, ɛ movement mi ci jɔɔc wä to̱n tëëk mi ca lo̱ŋ mi cɛ kä system ɛn ca hack. Password dɛ ca to̱l ɛn password system mi dun jäk yɛ kɛɛl kɛ Kiir Macar ɛ hack for good. Cɛ bi nyɔk loc gɔɔyɛ. Let me tell you this one. Thilɛ password dɔ̱diɛn ba nyɔk diɛl i̱ jɛ pal mɛ kɛc puɔl naŋ kac pan nɛ. I̱ ti ɣän ɛnɛ bɛ na bɛn lɛl i̱ bɛ na kap all that. No. Thilɛ mec dee kap piny ram mi tɛɛr yɛ ko̱r kɛ never. You will see what will happen tomorrow. Tin bi tuɔɔk run bia kä nɛn. Cu ji̱ car wä tuun ɛnɛ ko̱r ɛmɛ mɛ tuɔɔk ɛnɛ. I̱ ko̱r mi ce̱tkɛ ko̱r ëë dɔn ëë ci tuɔɔk ëë ci duɔth jɔk. A ko̱r dɔ̱diɛn mɛ ëë different. Ce̱tkɛ min cä yɛ kɔn la tin ci tuɔɔk thi̱n kɛ ti kɛ ni̱n ci duɔth jɔk. A ko̱r mi different. You need to share the video, share the video. A ko̱r mɛ different. Kɛ gaat ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ti ci rɔ̱diɛn mat kɛ ɣöö cikɛ system Kiir ci kɛn lo̱k. Ca hack for good system ni tëëkɛ virus. But kɛ kɛn kɔn la antivirus mi banɛ clean ɛn South Sudan right now ba clean. Kä bi system dɔ̱diɛn bɛ wä rɛc. 2026 mɛ bi wä ni system dɔ̱diɛn rɛc rɛy wec. Ala jɛn ca computer mi ci haŋ ɛn South Sudan, ca computer mi ci haŋ. Ca hack for good system ca hack. Ɛn tɛmɛ ba system new version ba install. 2026 new version ba install rɛy wec. You know that? 2026 new version of the computer ba install rɛy South Sudan. Bi system mi wän bi yal raar kä bi system mɛ ba system mi tekɛ ma. Bi wec bi ruac kɛ jɔw kɛl bɛ naath kam cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kɛ gua̱a̱thdɛ. Bɛ raan jakä ɣöö bɛ lät ɛ tɛth lɔcdɛ. Bɛ ni diaal tin ci put rɛy wi̱i̱n ti gööl tin ci put dɔri bikɛ luny dee wec kä bi raan rɔɔdɛ bɛ ta̱th duelɛ kɛn a tharayɛdɛ. Kä bɛ jɔɔc ɣöö cäŋ lil ja̱r rɛy rööl dɔ̱diɛn bi jal ram mi tekɛ thɛl luaac kɛ ɣöö wecdun duayɛ. Ɛ tämɛ cäŋ jäli tämɛ rɛy wi̱i̱n dee kɔ̱kiɛn te la kɔn rɔɔdu mi ci wä tekɛ ba̱k kä South Sudan. Oh, bi South Sudan. La na rɔɔdiɛn ɛ barkɛ ji̱ la ciɛ ji̱ ley. Mi tëë ram mi jiɛn kä ŋa̱t in tämɛ mi tëë ram mi jiɛn kä mi cɔal i̱ Thailand. Thailand jiäk ji̱ kɛ diaal. Mi tëë ram mi jiɛn kä mi cɔal i̱ ŋa̱t in bɛr. Mi tëë ram mi jiɛn kä mi cɔal i̱ ŋa̱t in wi̱c ɛmɛ. Pan ci pan gaŋ ŋa̱t in. Kɛ mi release nɛ cɔal i̱ ŋa̱t in ti. Pan ŋa̱t in, oh, gaŋ luak in dikä. Ŋi̱ci nɛy ti wuu ciö na bath gaŋ gaŋ la ni ɣän ɣän pan gaŋ. Nɛy ti kä Middle East ti kɛ Indian ti Pakistan. Yeah, Pakistan, of course. Ala ji̱ Pakistan pua̱nykiɛn. Mi ci wä tɔ na ran Pakistan kɛ wä kɛn pua̱nykiɛn lät kɛn ji̱ ri mat ji̱ jiäk ti gööl ŋuan kɛn. Ala la na rɔ̱diɛn barkɛ jɛ, you see? Mi ci lɛ wä do̱r rɛ ram mɛ Pakistan, ŋa̱t ɛ mi cɔal i̱ Bangladesh. Ji̱ Bangladesh dual na kɛ kɛ. Mi cɛ wee ram mɛ bek kä Yemen. Ran Yemen, Yemen te kul cie gɔaa kɛ ɣöö cɛ jɔɔc wä do̱r ɛn, ci wecdiɛn cɛ tekɛ mal kiɛ ca kuäär ca nöŋ dee wec. So, ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ South Sudan. South Sudan currently la mi ji̱, mi ci wä ro̱l diɛn. Ala ca yo̱ thiec kä ji̱ ran wec mɔ. Ɛ ran South Sudan. Ci piɛl fraud. Ala ni wä bro la that bɛcɛ kɛ wä kuäärun ca wut mi thil wät. Kä jurɛ kɔ̱kiɛn. Then ba wee wec kɛ system wecdun thilɛ mi liŋ rɔɔdɛ thi̱n. Kä ti diaal ce̱tkɛ ti exactly jakä ram mi jɔc ɣöö raan wec. Kä ja bɛ rɔɔdɛ jay kä wec kɛ ɣöö wec diɛkɛ. Ruac kɛ jɛ ram mi thil wät. Ruac kɛ jɛ kɛ ciaŋ mi jiääk kä ci na rɔ̱diɛn rial kä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. But mi lat ji̱ ɛ ɣöö ku te kɛɛl kɛ Salva Kiir wala ci te kɛɛl kɛ Salva Kiir, SPLA a ɣöö wee wi̱c. Gɔaa ni ɣöö mɛn rɔɔdu SPLA a ɣöö kɛ ɣöö right now mɛ ruac kɔn ni tämɛ kɛn opposition party ni ti yɛn lath kɛ ti tin te nyuɔth jɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä warɛgak ɛmɛ. Cik rɔɔdiɛn rial kä kɛ ɣöö kɛn tëëkɛ mi nɛn kɛn ɛ nhiam. Mɛ nɛn kɛn ɛ nhiam ɣän right now ɛ jɛn ci tuɔɔk kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ tämɛ wec puɔ̱nydɛ bɛ pɛn tit kä a ɣöö very soon. Kä Jubɛ puɔ̱nydɛ ba dhil kɛ bɛ gua̱a̱th mi duŋ tit. So cu diɛɛr kɛ ɣöö ca gan mɛ ca luny kua luny wala ca luny lɛtdɛ. Cu mɛ diɛɛr a tekɛ session. Ŋut ba jek dee wec cu diɛɛr thilɛ mi ba lɛl ca bi näk cu diɛɛr. Cu mɛ diɛɛr but cin dee lat guamɛ kɛ ɣöö public kɛn duɔ̱ɔ̱p nɔŋ dee rɔ lat kɛ jɛ. No. Media thilɛ mi yɛrɛ a te rɛy jɔk kä thiecin. Gul kɛn a nhɔk luɔny ŋɛ wala ca luny kɛn diaal pɛr kɛn. Gua̱n di̱t ruecɛ. Lo̱k gat Macar wala nhɔk yɛ gat Macar ruecɛ. Lo̱k SPLA-IO wala nhɔk yɛ ruecɛ. Cupɛ dee wec. Kä ti diaal cä kɛ ti lät kɛ rɔɔdiɛn thilɛ mi la kac thi̱n ruac ɛmɛ. But mi lat ji̱ ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱n ti ɣöö nhɔk Kiir Mayar. Ɛ Kiir Mayar system ɛ ca ɣä already take a virus. It's not working now. Thilɛ mi tuɔɔk rɛydɛ kɛ ta̱a̱m mɛ ɛ gua̱th kɛ ɣöö SPLA-IO dhil cop dee wec kɛn opposition ni kɔ̱kiɛn tin cä kuën yɛ tin di thuath thi̱n kɛ gua̱ndan ni Gatwec Dual kɛ Buay Rɔl Nyaŋ kɛ nɛ kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ Cirillo kɛn diaal cup kɛn dee wec kɛn ala in da̱ŋ diaal ti cup kɛ rɛy wec. Wec tëëkɛ dup baŋ bärɔw ɛn South Sudan ti dee IO cop kɛ rɛy wec dup bärɔw. Ti more than that ti ca IO rɔ rial kä kɛn dup diaal tɔ̱ pa̱nykiɛn ɛ a ji̱ bɛ rɔ dääk kä thi̱n. Tëëkɛ dup ti ca rial kä kɛn tämɛ ti dee IO cop kɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱p buɔɔr lät tëë duɔ̱ɔ̱p bi dɔ̱ŋ bi lät tëë duɔ̱ɔ̱p bi dɔ̱ŋ bi lät dup bärɔw tɔ̱ cup kɛn kä Jubɛ kɛn ji̱ SPLA-IO Jubɛ. Rɛy wec cup nath. But mi ti kä Jubɛ, my friend, nɛm ni rɔɔdu. Lat ji̱ thoŋ yɛn ji̱ Jubɛ la wi̱cdun bum la te nɛ ɛ mi la lat kɛ te ɛ. Ala nɛ mɛ ci jiök kä ca bi̱en na kä cɛ cɛ kɛ ta̱yɛ dan. Ɛn tämɛ lɛ rɔ rɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn kä ɛ ma̱a̱th ɛn ɣöö SPLA-IO bɛ cop dee wec kɛ pɛth. Thilɛ kac thi̱n. Cia bi tuɔɔk ni wok tuɔɔk run wä kä muɔlä muɔlä ma tɔt, you will surprise. Cia bi tuɔɔk ni da̱ŋ rɛw ti, you will surprise about what is happening. Ti tuɔɔk rɛy dhɔaaran tämɛ bi ga̱a̱c kɛ kɛ. But mi la ruac i̱ di̱i̱t kä message dee mi di̱i̱t ɛ ɣöö wec a ca käp ɛ thil yɛ thi̱n, yɛn ci Jikäny, yɛn gat i̱ Gaajaak, yɛn gat i̱ Gaaguaŋ, yɛn gat i̱ Gaajiök, yɛn gat i̱ Fangak, amäni yɛn gat i̱ Bentiu. Bentiu mɔn tämɛ mi cia duŋdɛ lar tämɛ dee wee bɛ laŋ ni gua̱a̱mɛ. Ɛn kumɛ dee riŋ wä nith. Yɛn gat i̱ Bentiu tɛ mi cia dɔɔdun yɔ̱t kui̱c mi cia pal i̱ tha̱a̱ŋ nath ɣöö bikɛ dɔɔdiɛn yɔ̱t. Te cia dɔɔdun mi cia dɔɔdun yɔ̱t yɛn diaal yɛn gat i̱ Bentiu diaal ala Bentiu kɛ li̱w mi cia dɔɔdɛ yɔ̱t. Gat i̱ Bentiu cäŋɛ dan mëë ci gat i̱ jɛ bi lak mɛth nɛnɛ kɛn kuäär rɔɔdɛ wä jek ni kä UNMISS. Ɛ cu kɛn ni wä lar wä tɔ̱ nɛnɛ tämɛ SSPDF i̱ cɛ UNMISS käm, UNMISS ni kuäär mi di̱t UNMISS käm UNMISS. Kä ca juɔc kä tɔɔn. So mi ci kui̱ jɛ tämɛ duɔl lɛr rɔɔdɛ kɛ lɛr. But ji̱n puɔ̱nydu go̱o̱r ɣöö ji̱n bi lat ɣöö tuɔ̱n SPLA-IO ri̱i̱m bi na naŋ dee wec. That is it. Yes. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu ji̱ car ɣöö tuɔ̱n ɛnɛ i̱ cu mi läk kä. But ŋäcni jɛ ɣöö tuɔ̱n ɛnɛ ji̱ ram kɛl ɛmɛ mɛ tekɛ nhök ɛn kɛ ɣöö dee SPLA-IO derɛ lɛt. Kut rɛy Gaajaak, kut rɛy Gaaguaŋ, kut rɛy Gaajiök, kut rɛy kä Fangak, kut rɛy kä Bentiu. Ɛ Jubɛ a ca käp ɛ thilɛ kɔn kaar kɛn. Mi cop rɛy ga̱n lɔkä kɛnɛ SPLA-IO mi bɛ jɔɔc ɣöö run bi kɔn rɔɔdan wä liak ɣöö te Jubɛ mɛ ka̱p kɛ jɛ. Ti nɛy thi̱n kɔn diaal kiɛ ti nɛy kɔ thi̱n. Sorry, tëëkɛ message ni lɛl kuɛn kɛ wä kɔr gɔw lɔŋ. Yeah. So kɔn Jikäny go̱r ɣöö tuɔ̱n ɛnɛ banɛ dhil cop kɔr gan lɔkä kɛnɛ kɛ ɣöö ɛn Juba ka̱pkɛ ti kɔn thi̱n kɛ ɣöö run bɛ jɔc ɣöö tuɔ̱n ɛ banɛ rɔ̱dan ɣöö liak kä ba lat ɣöö tuɔ̱n ɛ Jikäny mëë dan mëë ka̱pkɛ Juba ti kɛn kɛɛl kɛ kɔn gan lɔkä. Ɛ kɔn gat Fangak gar ɛ Fangak ji̱ Fangak mëë dan ti kɛn thi̱n ti ji̱ IO ti kɛn thi̱n a ti gat Bentiu ti kɛn thi̱n. So ti South Sudan diaal ti go̱o̱l ti ŋuan kɛn ti kɛn thi̱n ji̱n bi feel proud. Ai gua̱a̱r mëë dan mëë ka̱pkɛ Juba ti thi̱n kɛ kum ni mɛ mi ci wec rial kä mäni ci wec cɛ gua̱a̱ cɛ tekɛ maan ca la̱t cɛ tekɛ tharac ni ti gɔw. Mëë rat diɛn mi a jɔc ɣöö thil tharac ni run tharac ni ca kɛ cuɔ̱ŋ ji̱ ram kɛl ca kɛ cuɔ̱ŋ kä kɛl. Ram kɛl mi cɛ ji̱ dee jakä di̱t kɛ ɣöö bɛ mi̱th kɛ bɛ kɛ cam. A tharac ɛ duth a duth jɛn ca cam ɔ jɛ ram mɔ. Jiac ti ŋuan kɛn kä Jubɛ te bɛ tha̱a̱ŋ nath ti kɛn jiac ɛ di̱t. Cɛ tharac na wäl yɛ cam tharac nɛ jɛ na rɛw cɛ kɛ naŋ. Dɔ̱ŋ ti tharac ɛ duth rɛy diɛn dha̱a̱r wee jiac ɛ di̱t mɔ. Ma you need to go. Canɛ wä. Canɛ wä yiëth ɛ kɛ. Yes, yɛn ji̱ raar lät yɛ lan mi di̱i̱t. Yeah, I really appreciate you guys. Nɛy ti raar kɛn diaal lät kɛ lan mi di̱i̱t. Ji̱ raar ji̱ Western world kɛn nɛy tin jɔc ɣöö lo̱k ruac ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ŋa̱t ɛ luäŋ kɛ rɔɔdiɛn ti kɛn kɛ luäŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛ ɣöö ti kɛn kɛ lat. But you nɛn ti ŋuan kɛn min kac kɛ raar min jɔc ɣöö wä kɛn kiɛt guɔ̱ɔ̱rɔ jɛ. Ɛ buɔth. La ciɛ dɔ̱ŋ mi wi̱i̱ kiɛt guɔ̱ɔ̱rɔ dɔ̱ŋ bɛ te mi tɔt bi wä jek. Keth ŋot ɛ nyän ɛ ni thi̱n. So kɛn ti ti pa̱nykiɛn Jɔc ɣöö töönɛ nɛ kɛ ti thöl kä kɔn nɛy tin jɔc ɣöö töönɛ nɛ ti rɛy wec rɛy muɔ̱ɔ̱nda. But my friend, ruac ɛmɛ latdɛ jɛ ji̱ kɛɛliw ɣöö töönɛ nɛ kɔn canɛ wä, canɛ gat ilɔkä, canɛ kɛ moc kɛ damɛ. Kɛ ɣöö bɛ jɔc ɣöö töönɛ nɛ banɛ mi la reality, banɛ jɛ wä ŋa̱c ɣöö töönɛ mi la rɔɔdɛ rɛy kumɛ kä ɛmɔ. Tin diaal a la̱t kɛ rɛy media kä ti la la̱t kɛ töönɛ nɛ wi̱i̱ yät yɛ tenɛ kɛ kac. Wut cual wi̱i̱ yät dan thilɛ gua̱a̱ wëë thi̱n. Kumɛ min guurɛ la bi ji̱n guurɛ duŋ wut ti mi cual Riek Machar for good. Min bishop kɛ na kä Jubɛ. Thilɛ gua̱a̱ mi wëë thi̱n wut dan unshakable. Ca yɔkɛ kä ca dhieth. Ɛ jɛn pek wut kɛ mi bum. Ɛ nyɔk kɛn nyam nyam ni tämɛ ŋäc yɛn cuɔ̱ŋ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Especially kä kui̱ Equatoria kukɛ liberate ni tämɛ kɛn gaat kɔn thi̱n. Wut tɔŋ liɛɛni kɛɛl. So bum kɛ lɔŋ nyam nyam ni kɔn kɛ wun ti bum fic. Ɛ kɛn tämɛ ci kɛn moc kɛ fake for good ɣöö töönɛ ni no matter what. Ɛ math ɣöö kumɛ Jubɛ ba dhil joc no matter what. So ŋäcni jɛ ɣöö töönɛ cu diɛɛr kɛ ko̱r bi tuɔɔk bo̱o̱rɛ cu diɛɛr. Wëë gɔaa wä kɔn ɛ gɔw cu mɛ diɛɛr kɛn. Cu mɛ diɛɛr na wä kɔn mi thuk kɛ rɔɔd in bi kuël tämɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Special gaat tin jɔc kä ŋa̱t gua̱a̱th ɛmɛ gaat tin ci ben la SSPDF. Kiɛ dec ni Kiir Mayar kual kɛ rɔɔd but kɛn mi kual kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuɛc kɛn kɛ ŋuɛc kɛn tol mi bɛc. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r kɛc ka thuk rɔ kɛ kuël cu diɛth thi̱n ɛ ko̱r ɛmɛ. But gɔaa ɣöö ko̱r ɛmɔ derɛ wä tuɔɔk wä nath wä Jubɛ la ti kɔn thi̱n kɔn ji̱ käny. Then derɛ jɔc ɣöö run puɔ̱nydɛ dee kɔn fiɛl frɔt canɛ kat ɛ luɔk ɛ moc kɛ dam. So ruac mi ce̱tkɛ nɔ wëë gɔaa. Ya. Yes. Isaiah Shuol, okay. Yeah, Isaiah Shuol Gatluak, okay. But tak information duŋ ɣöö cɛn kɛ bä go̱rɛ bä kɛ disclose kä media gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ji̱n ci nɛ 3000 wä is fine. But tëëkɛ ti lat kɛ kä media, ti la lat kɛ media ba go̱r kɛ ba kɔn verify, ba ŋa̱c ɣöö töönɛ ŋa mɛ issue, ŋa mɛ issue like that. So that is good. Then kɛ di diaal ce̱tkɛ ti min lat kɔn ɣöö töönɛ nɛ wecdan. Cu tekɛ diw ɣöö töönɛ SPLA-IO in this year bɛ nyuur wi̱i̱ kɔaŋ. Cu tekɛ diw. Ruac mi mɔ thuɔ̱k kɛ jɛ ŋua̱dɛ. Ɛ ɣöö ŋa̱th ɛ gɔaa ɣöö töönɛ nɛ ci gɔɔydan jɛ cop kä ci Kuoth min go̱o̱r kɔn ɛ kɛ pek ɛ bä ci Kuoth ɛ la̱t. Kɛ kui̱c mɔ cäŋ wi̱i̱ luaak Kuɔth thom ni muc tɛth kä luaac kɛnɛ muc victory. Tëëkɛ mi cɔal i̱ ŋa̱t tëëkɛ mi cɔal i̱ victory tithes. Ala muc tin thop kɛ ɣöö ba juc ba ŋun ɛ Kuoth kɛ kɛ. La ka kɛn muc tɔ̱. Bi wä Kuoth jɛ gua̱a̱r di̱n ti̱ti̱ kɛ muc juc kɛ. Kä ɣöö bi kɔ kam juc. Tɔ̱tɔ̱ bi wä kam thok wi̱i̱ yi̱k kä Kuoth. Bi Kuoth bi lɔcdɛ tɛth bɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ ko̱r mi tɛɛni. Ala ko̱ri diaal kɛ ko̱ri. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath lar kɛ jɛ tuɔ̱n nɛnɛ. Yɛn ji̱ media tëëkɛ dhol ja̱ŋ mi cie inbox kuan kɛ jɛ. Hey, ji̱n dha̱a̱r ŋɔ̱ŋ na kä media, la ŋɔ̱ŋ na kä media. Hey, SPLA jɛ tenɛ, SPLA-IO jɛ tenɛ. Hä? Nɔmɔ nɛ kac, ji̱n ŋu ci wä waŋ ko̱r ɔ. Gat ɛmɔ nɛ ram kɛl kä gat tin ku Kiir Mayar support. Ca luc kɛ message mi gɔaa, message mɔ cua ben post kɛ cua kuc la message mi lurɔ rɔɔdɛ bä kɛ ba liŋ public. Yes, ca ben lat wä tuɔ̱n nɛnɛ. Ca jiök wä tuɔ̱n nɛnɛ, my friend. Ɛn wä jiök nath tuɔ̱n nɛnɛ, hey, te kä media. Let me tell you this one. Ram mi tɛɛr ko̱r bi te waŋ ko̱r, gɔaa kɛ waŋ ko̱r. Ram mi tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö thop information i̱, gɔaa kɛ thop information i̱. Ram mi tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö la pi̱w a nööŋ gua̱th ci na yiëth kɛ naath bɛ pi̱w nööŋ wä naath bɛ ka̱m pi̱w, gɔaa kɛ thop pi̱w ni. Ram mi tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö bɛ kuän bɛ lɔp, gɔaa kɛ löp kua̱n. Ram mi tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö bɛ tɔŋ wä nööŋ, gɔaa kɛ nööŋ tɔknɛ. Ram mi tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö bɛ a li̱i̱m mi bi wä bɛ ko̱r pek dee wä thɛm wä ko̱r pek dee yani kɛ ni ti kani, gɔaa kɛ jɛ ni riam mɔ. Ala ko̱r ca tɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl, tɛɛr kɛ jɛ dup ti ŋuan kɛl ni wä bi na ben kä media ba na ben address. Ɛn mi puɔ̱nydɛ bɛ ram mi ci lɔcdɛ dee nyuɛn bɛ moc kɛ energy. Mi wee moc kɛ energy, mi wee wä ti wa ka nɛ kɔn wä kɛ gɔaa lɔŋ. So kɛ nɛ kɔn ti puɔ̱nydɛ i̱ yɔ mi wi̱i̱ riet mɔ wi̱i̱ thok ram mi ti waŋ ko̱r, ram mi ti waŋ ko̱r bɛ buɔ̱m. So ko̱r tɛɛr kɛ ji̱ dup ti gööl ŋuan. Ce̱tkɛ mɛ thar kɛ kuän mɛ ca thok lath kɛ dɔŋ kɛl rɛy kuan kiɛ thar kuan la tɔŋ ti gööl bakɛ gather together, bakɛ la thar kuan kiɛ thar dhar. Kɛ ɣöö bikɛ dhar kulɛ jakä ɣöö yɛn puɔ̱nydɛ bikɛ mac kulɛ nööŋ. Ɛ jɛ ta̱a̱ ko̱r. Ko̱r tɛɛr kɛ jɛ kɛ dup ti gööl nɛy ti tekä media ti kɛn wɛɛk ci wɛɛk baŋ mi gɔaa. I̱ yɔ mi wa nɛnɛ nɛy ti la ji̱ tɛɛr i̱ yɔ bɛ ji̱ tɛɛr bɛ kɛ lia̱a̱ bɛ ji̱ diɛl lia̱a̱ bɛ ji̱ diɛl lia̱a̱. Ce̱tkɛ for example, ala ji̱ IG, cikɛ ruac lat dee, Pajut ca nyɔk käp, Pajut ca nyɔk käp. Message ni kin kɛnɛ, ɛn ruac kɛ ɣän nɛy ti ŋuan. Gat ma mɛ wa ca Pajut käp. Ma yɔr mɛ wa ca Pajut käp, mɛ wa ca Pajut käp. Ɛn a jiɛ kac, thilɛ Pajut ca käp. Ala cɛ ji̱ dan jɛ bɛ lia̱a̱ bi dɔ̱ŋ ca Pajut ca nyɔk käp, ti kä gat ilɔkä. Mëë kɛn message nyɔk ɛ jäŋ ni pan ito̱n ɛnɛ ca Panyuma ca käp, ca Panyuma käp, ji̱ IG ca Panyuma käp. Cɛ kɛ moc kɛ energy, but cɛ kɔn bi diak kä ɣöö to̱n ɛ kɔc kɔn. Ba nyɔk yɔ̱t kä täämɛ wa ca Panyum ɛ käp ɛ jɛn a jiöt ɛ kac thil Panyum mi dia käp. So ala media cɛ jiäk. Media ɣöö ba lat to̱n ɛ nɛmɛ jɛ tenɛ i̱ yɔ jɛ luɛk kac i̱ yɔ ca kac. Then bi rɔ rial kä ji̱ ram thok media ɣɔn kɛ ɣöö bi na lät kä mi la thuɔ̱k, of course, ce̱tkɛ ɣän wanɛ jɛ ɣöö to̱n ɛn dee thok ni mi la reality kɛ ɣöö ta̱a̱ communication gua̱th ti ŋuan, but go̱o̱r ɣöö to̱n dee verify exactly ɣöö exactly nɔmɔ ca happen kiɛ kɛn happen. Kɛ ɣöö pi̱c i̱ yɔ mi wa go̱o̱r i̱ yɔ ba ji̱ kɛ ɣöö cäŋ bi kac dee wä ti thi̱n ba wee a kac mi do̱ŋ ti̱i̱t. Kiɛ mi ba thuɔ̱k ba wee a thuɔ̱k. Then ɛn ɣöö thöp kɛ information kä media ciɛ mi jiäk ɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ muɔcɛ nɛy tin te ko̱r dhaadu kɛ energy kä muɔcɛ nɛy tin la supporter i̱ cäŋ ni kurɛ. Tëëkɛ riet kɛ luya lar gar mi ŋäär kurɛ, but cɛn kurɛ a guɛcä kä ciɛ ŋäär kurɛ kä lo̱k kä jɛ jiäk kuacä. Mi ɣöö ɛn ram la nhɔk ni nyin pi̱i̱m kual kui̱c. Mi ɛn ban pi̱i̱mä. Then wa tëëkɛ kɛn mi na jɛ wä to, cɛ wä to kurɛ ni mɛn i̱ to min tëëkɛ lɔl kɛ jɛ i̱ kɛ yɛn supporter jɛ yɛn moc kurɛ lɔl. Kɛ ɣöö yɛ gua̱th kui̱c ɣöö ŋa̱k cɛ nɛn gua, cɛ nɛn gua. Ala gua̱th mɛ ram kut kɛ kur bɛ rɔr bä install ti go̱o̱l, rɔr bä install ti go̱o̱l bɛ tekɛ energy. Ɛ jɛ ta̱a̱ ko̱r, ko̱r mi tɛ̈r kɛ nɛy ti waŋ ko̱r. Kukɛ la te energy kɛ ɣöö mi ca wä ga̱ ŋa̱ wi̱i̱ gɔaa lɔŋ ce̱tkɛ tuudu. Bä guɛc, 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 guɛc. Nɛy ti ma jɛ cɛ joc. Ɛ jɛ ta̱a̱ ko̱r. Ko̱r tɛ̈r jɛ kɛ information ti go̱o̱l. Ba tɛ̈r ram mi la thok bi läri. Ba lat ram mi la guɛɛr ben joc. Ay, ci ŋun liŋ gan ma. Ca wee ci wun nɛmɛ tenɛ. Cɛ tenɛ, ay, ca lar. Ɛn nɔmɔ dhadu. Dɔ̱ŋ mi moc yɛ kɛ ɣöp. Ɛn mi yɔm mi cɛ yɛ moc kɛ ɣöp. Bi yɛn tekɛ ŋa̱th kɛ ɣöö tëëkɛ mi bi dhil tuɔɔk kä nɛɛkun. Dɔ̱ŋ bi Kuoth ɣöö rial thi̱n kɛ tuɔɔk. So ɛ jɛ ta̱a̱ tɛr ko̱r, ko̱r ca tɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Cuarɛ ni tin tekɛ information tin thok ŋuak kä media. Cuarɛ ŋa nyir ɛ kɛn ruac. Ɛn mi dhadu bɛ gua̱n tɛɛr jakä dual bä. Ku gua̱n tɛɛr jakä dual jɔɔ. Kä pɛ gua̱n tɛɛr a, gua̱n tɛɛr a ka mi a ben ca bi luäŋ a lat bi di̱t ɛ ro. A wa tënɛ rɛ kä cɛ nɛmɛ thɛp a tënɛ. Tɔ̱tɔ̱ ɛ jɛn ta̱a̱ ka tɛɛr kɛ ko̱r. So ba tɛɛr kɛ information, ba tɛɛr kɛ duŋ diaal, ba tɛɛr kɛ ram mi naŋ pi̱w, ba tɛɛr kɛ ram mi thop rialɛ, ba tɛɛr kɛ ram mi muc nak ɛ yio̱w ti dee kɛn mɔ cam kuän dee kɛn ram math pi̱w. Ram mi thop dɔɔdɛ kɛl, ram mi thop ŋutdɛ, ɛ jɛn the same tɛrɛ kɛ dup diaal. But kɛ kui̱c mɔ, my friend, join the SPLA-IO or leave Juba before too late. Ber kɛ SPLA-IO kiɛ jiɛn kä Juba. Gɔaa ni wee pɛy ni rɔɔdu waŋ pi̱i̱ni, pɛy ni rɔɔdu duɔ̱ɔ̱p ɛn tämɛ. Ɛ ŋot ɛ kɛn ni bɛc. Ko̱mi wee bɛc run ca na bi ŋic. A dee ŋuäni wee ba juɔ̱r mal nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä wee ba Nuäär mi jɛn to̱n ci movement ɛmɛ ci support ba ŋic. Ɛn tämɛ movement ɛmɛ ca duŋ nɛɛni diaal, ci jur diaal cikɛ jal kɛl ɛ kɔn. Teni kɛ hope, teni kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö bi kɔn succeed. Cu jɛ car ɣöö SPLA-IO bɛ dɔŋ dɔɔr kiɛ bɛ pen, no. Ɛn tämɛ bä cɛ jɔɔc ɣöö tuɔ̱n nɛn ɛ kum wec muɔ̱ɔ̱n cäŋ ni pan ŋäcɛ tëëkɛ warɛgak ŋä ca jiäk kä lac. I̱ ci nɛy tin tekɛ ŋa̱t ɛ la Troika. Cik ruac ɣöö tuɔ̱n nɛn ɛ, hey, la ji̱ SPLA ɛ tɛ̈ bi na ben kä negotiation ŋuŋ ŋuŋ min a min. Min daan cu mi diɛɛr thi̱n. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋa̱ckɛ ti lɛ rɔɔdiɛn thi̱n. Cu diɛɛr kɛ ɣöö ci ji̱ Troika ci kɛn lat ɣöö tuɔ̱n nɛn ɛ. I̱ tuɔ̱n nɛn ɛ tämɛ dee ba negotiation ba bi la̱t. Tämɛ ko̱r ba kap cuɔ̱ŋ ŋuŋ ŋuŋ. No. Ɛ la kumɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la rɔɔdɛ a moc kɛ ca pɛl kä. Mi lätdɛ kɛ ɣöö run ca bi wä bɛl muur riɛk ɛmɔ wee wä cop rɛy wec. Lätdɛ ni jɛ la cap mi ca bi bɛl jɛ run bɛ wee ɣän mëëdan ca gɔ̱r ni ɣöö dee SPLA-IO dee cop ni rɛy wec. Ɛ ɣän ci duŋdä kɛ ɣöö ɣän ca gɔ̱r to̱n ɛn ɛ yɛn pa̱nykun in an bɔk rɛy ruac. Lo̱k kɛn ni jɛ ɛ cam diɛn ni mi lät kɛnɛ. But ni rɛydiɛn kä ɣɔ̱diɛn ci kɛn kɛ mi ci kɛn rialikä bi la connection mi lɛ rɔɔdɛ. Cu mɛ diɛɛr duɔ̱ɔ̱p ɛ jäl kɛ SPLA-IO ŋäcɛ Kuoth kɛnɛ ram ɛn ci rɔɔdɛ rialikä ɣöö ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔŋ mɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ jäl kɛ jɛ cu mɛ diɛɛr thi̱n ca yɛ bi la ti ŋuan. But tëëkɛ ti gɔw ti lɛ rɔɔdiɛn. Cɛ jiɛn cɛ jäl baŋ nɔ SPLA-IO jäl lɛ tëëkɛ mi ŋa̱ckɛ luɔtdɛ mi jäl kɛ jɛ mi cuk kɛ jɛ kɛ Jubɛ. So gua̱n ɣöö nhɔkɛ kä bi jɔɔny kɛ ɣöö run tëëkɛ ti bi rɔɔdiɛn la̱a̱t ba na ŋic one by one. A wee ka ŋak ɛmɛ mëëdan jɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn a ŋak ɛmɛ mëëdan jɛ lɛt. So SPLA-IO duɔ̱ɔ̱p ɛ jäl kɛ jɛ tämɛ jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca rialikä mi ca guir. Ca guir ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ jäl kɛ duŋ ɣöö ca ti diaal lat kɛ raar nɛmɛ ni cɛ tɛnɛ. But run ba history kulɛ ka̱m raar. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn min ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ na wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn min ci nɛmɛ like that, you know that? So ti lɛ rɔɔdiɛn ti gɔw ɛn tämɛ movement ɛmɛ cɛ succeed already. 2026, 2026, ɛ ruɔ̱n mi bi kɔn jɔɔc ɔ banɛ victory banɛ jɛ win kɛ jɛ kä banɛ celebration banɛ la very soon. Kɛ ɣöö ci Kuoth rialikä ɣöö, of course, banɛ Juba banɛ jɛ kä. Juba very soon pɛn tet kɛ SPLA-IO. Mi ji̱ ram mi te kä Juba, my friend, i̱ jiök ɣöö tuunɛ nɛn nɛn rɔ kɛ Juba. Wee rɔ kä Jubɛ kɛ pɛth ɛ ŋot ɛ kɛn ɛ too late. Tɛmɛ tëëkɛ gua̱th kɛ ni̱n tɔt ya bi tuɔɔk ni bɛ jɔɔc ɛ dup diaal in kac raar ɛ Jubɛ bakɛ dhil gäk thil duɔ̱ɔ̱p bi ja̱l. Then go̱o̱r ɣöö tuɔɔk nɛnɛ mi ji̱n cam mi te ri Jubɛ woc rɔ kä Jubɛ. Woc rɔ kä Jubɛ before it's too late. Kɛ kui̱c mɔ bɛ jɔɔc ɛ tuɔɔk nɛnɛ min wä na thi̱n mi tekɛ luɔt. Then kä riet ti dee kɛ kam yɛ kä thop kɛ kɛ kui̱ go̱o̱r tuɔɔk nɛnɛ kɔn canɛ gat ilɔɔk canɛ kɛ moc kɛ damɛ kɔn ji̱ kɛny. Kɛ kɔn kɛ gat di Pangak kɛ gat di Ayot. Mɛni yɛn gat di Bentiu gat kua buɔ̱m kä kua rɔɔdun wit kua go̱r ɣöö tuɔɔk nɛnɛ bia moc kɛ pek kui̱c mi. Mi wä kɛny ni dho̱o̱l mi cɔal Aguer Kamɛth, Aguer ŋa̱t, Aguer Makem. Ala dho̱o̱l töc, dho̱o̱l Warap mi wä kɛny ni jɛn. Gat kä gat yɛn ciɛ mani wut kɛ mi cɔal Riɛk Macar dee kɛny dun dee wä pek di ni rɛy dhuaarun cɛk. Ɛ? Gat wi̱c la moc kɛ pek gat jur ti ŋuan kɛn cikɛ kɛc kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɣöö Kiir Mayar cɛ kɔn bi luäk. Thil duɔ̱ɔ̱p bɛ kɔn luäk kɛ jɛ. Ci gat ja̱a̱n ti ŋuan kɛn cik ro̱d in withdraw cikɛ jiɛn kɔn Kiir already kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ kumɛ Kiir cɛ na bi luäk right now. Kiir in tämɛ ku a puɔ̱ny ni ti dhuaarɛ cɛk ti la dhuaarɛ nyaadɛ jɛ cu jak ɣöö tɔ̱ nɛ ŋa̱t. Raan puɔ̱ny ni puɔ̱ny ni cɛk ni. Ɛ? So kɛn ti diaal ce̱tkɛ te mi lät kɛ rɔɔdiɛn gat ɛ kɔn kuanɛ te nin te gat ja̱a̱n ŋuan kɛn cikɛ ben kä SPLA-IO cikɛ rɔɔdiɛn mat kɛ ɣöö of course kumɛ Kiir a wuɔc kɛ dɔ̱ŋ ben tekɛ kumɛ. Ala Junub kɛ li̱w ci puɔ̱ny bɛc ci puɔ̱ny cuc. Gat Junub diaal ci puɔ̱ny kɛn cuc. So ca go̱r ɣöö tɔ̱ nɛ diaal rɔɔdiɛn mat kɛɛl kɛ ɣöö ba wut mɛ juɔc raar then bɛ tekɛ system dɔ̱diɛn mi jadid mi bi yiey nath bɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ kä bi lɔc nath bɛ tɛth kɛ jɛ. So gat kuanɛ go̱r ɣöö tɔ̱ banɛ jal kɛɛl kä banɛ go̱r ɣöö tɔ̱ nɛ banɛ mɛ banɛ lac. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ ku thuŋ cop tämɛ. Kä jɛn gua̱a̱th juakdiɛn. Ɛn bɛ jɔɔc ɣöö ba wun wi̱i̱ a Kiir ba juɔc raar kä bi kum mi jadid bɛ wä rɛy wec. So kɛ kui̱c mɔ kɛ riet in dee lat, thank you so much. Lɔcdä tɛth kɛ attention dun kɛ duɔ̱ɔ̱p in ciakä liŋ kɛ jɛ kɛ comment nikun kɛ laŋ nikun kɛ duɔ̱ɔ̱p in ciakä share kɛ jɛ. So ŋa̱cni jɛ ɣöö tɔ̱ nɛnɛ kumɛ Kiir Mayar ca hack kɛ password ɛ ca hack. Ɛn tämɛ kɛn kɔl antivirus a kɔn ji̱ SPLA-IO. We are the antivirus of South Sudan. Mi banɛ clean kɛ jɛ kä ba new system, new software mi la SPLA-IO ba wä install rɛy South Sudan. Kɛ ɣöö bɛ lät ti ji̱ di̱t ni ti gɔw bɛ kɛ wä la̱t ti bi gaat Junub diaal bikɛ nööŋ gua̱th kɛl kä bi nɛy diaal mat kä bi nɛy diaal cieŋ kɛɛl kɛ ti luaac kä bɛ cu jɔɔc ɣöö tuŋ nɛnɛ bi gaat tin ci cuuc tin ci pur i̱ rul ti go̱kiɛn li̱w na kä Libya all the days. Gaat Junub ti ŋuan ka wä kä Libya li̱w kɛn. Ɛ? Li̱w kɛn gua̱th ti go̱o̱l ti ŋuan kɛn kɛ ɣöö ci system Kiir ca system mi jiɛɛŋ mi ci na moc riɛk. System Kiir right now mi luäk naath cɛ jɔɔc ɣöö tuɔ̱nɛ ca system mi näk ni naath all the day. Thank you so much for your listening and sorry for the people who cannot speak in Nuer. Next time I will come to brief you guys in English. And sorry for today because I speak in my native language. And God bless you all. God bless South Sudan and God bless SPLA-IO. Viva. Viva is our slogan. Thank you so much. God bless you. Bye.